Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Lahu tafidu talaqiha ilaiha wa huwa tamlikun fiha. Fa istaratu li wuqu'ihi tatliquha ala qawli. Wa in qala taliki bi alfin fa talaqat banat wa lazimaha alfin wa fi qawlin tawqila fala istaratu fawran fil asl. Wa fi istirati qabliha khilaful waqi'. Faslun. Lahu iku berhak kedua zaud tafwidu tolakiha utawi nyerahno ketertolakane zaujah diserahno ilaha maring zaujah piyambak. Iki mangkel mbek bojomu terus pegatan ora karek kowe. Ya, pegatan ora karek kowe jenenge tafwidu tolak. Lawa tafwid itu dianggap tamlikun iku memilihkan. Tamlikun milikno berarti karena tolak itu wae bojo lanang saiki dikekno zaujah. Jadi wawa tafwidu tolak itu tamlikun minangka milikno karena itu milik kamu serahkan ke zaujah fil jadi dalam jadi. Dan nek wis bokano zaujah terus zaujah kalau dia bilang oke, hak itu tak pakai. Berarti dia tolak yang kamu berikan ke dia pakai. Ya berarti tertalak karena dia menggunakan sesuatu yang memang sekarang haknya karena sudah kamu berikan. Itu jenis apa? Tamlik apa? Tamlik. Fa istaratu maqadin syaratna li wuqu'ihi kedue tumibane tolak apa tatliquha oleh nolak cawe wedok mau. Mesti ya tatliquha nafsaha dalam konteks ini tatliquha nafsaha ala khaurin yang atasnya langsung. Karena anak kesuwen dianggap dene tidak pernah qabul. Jadi masalah wes megat gak terserah kon, terus saiki hakku tak kena kowe, hak tolakku tak kena kowe. Kemudian dekne tetep ngopi bar turu gang sesuk-sesuk jangan-jangan bojone tambah melarat terus tambah elek terus itu mendingan oke tak terima saiki awakku tak pegat. Nah karena ndak fauran maka tidak sah karena ketika dia seenaknya sendiri tidak qabul artinya dia menolak apa? Menolak dianggap ingkito apa? Proses tamlik itu dianggap apa? Gitu. Jadi misalnya apa betul nggih salam tak kayak 5.000 menengae. Sekarang rong dino jangan-jangan kok melarat terus. Ini kan tak tampone. Itu sudah enggak berhak. Kalaupun nanti dikasih ya akad jadid apa? Yang kemarin sudah dianggap selesai. Jadi jelas ya lahu tafwidu to. Ini sering terjadi wong Jawa nak tukaran kadang wong lanang itu kan cemen. Wong lanang sing rai-rai cemen kan kadang cemen. Dia ndak punya nyali tolak. Tapi ketika sing wedok ngejar tolak terus, itu gendekne ra disalahno. Wong lanang sing pecundang kan akeh, ben ra disalahno. Yo terserah kowe, napa? Terserah. Karena banyak kan wong lanang napa? Gendekne ra diwa salah. Enggak disalahkan karena diteror terus. Laralane wong dunya aku bojo elek kiri. Wah macam-macam. Ndekne mau disalahno mertuane, mau disalahno keluargane. Terus apa menyerahkan tolak itu kepada istrinya. Nah, jika istrinya menggunakan hak tolak itu, maka tolukot fauron. Nah, ketika seorang suami memberikan ke zaujah itu akad apa ya? Akad tamlik memang itu miliknya zauj. Kemudian hal yang miliknya zauj itu diberikan ke zaujah. Maka tamlik ya harus ada penerimaan fauron. Penerimaan tidak harus bilang qabil tuh ya. Pokoknya kalau dia melakukan itu ya berarti tolak. Ini apa faistaratu li wuqu'ihi tatliquha ala faurin muntites. Wa in qala lamun ngucap sapa zaud taliki bi alfin. Taliki megato sira awakmu bi alfin lan kowe bayar 1000. Maksudnya bayar ning aku, bayar ke zaud. Fatallaqat mongko megat sapa zaujah. Ya banat mongko dadi benuna sapa zaujah. Benuna itu dia nanti kasusnya mukhtali'ah, jadi tidak ada kemungkinan rujuk karena tidak tolak, dia mukhtali'ah karena tolaknya diiwatin apa? Jadi nanti diikutkan bab huluk. Jadi bedanya huluk sama tolak gini ya, kalau huluk itu tidak punya hak rujuk karena tidak ada masa iddah binisbat li zaud apa? Binisbat iddah itu kan ada dua. Iddah yang dilakukan seorang istri, kadang banyak orang yang salah paham. Iddah itu ada dua. Iddah yang harus dilakukan seorang istri setelah tolak maupun khulu atau setelah perang atau ghanimah atau setelah istibra. Itu memang konteksnya adalah supaya maninya pihak pertama
tidak masih di rahimnya perempuan tadi untuk ngergani hak zaud kedua supaya pasti maninya zaud apa kedua. Nah, ada iddah itu yang memang suami masih ikut iddah. Maksudnya ikut iddah itu begini. Tapi jenis tolak roti, gue megat bojomu dengan tolak roti. Tentu perempuan ini langsung setar iddah, Bang. Tapi setar iddah ini plus menguntungkan zaud di masa iddah itu boleh rujuk. Jadi jenis iddah roti. Tapi kalau fase tolak bain, ya semuanya tetap ada iddah. Bagi perempuan ini tetap harus iddah. Paham ya? Kayak megat bojomu bain. Perempuan ini kalau mau dinikah orang lain kan tetap harus iddah. Tapi yang iddah ini nggak ada pengaruhnya bagi kamu, ini langsung benunah, langsung selesai. Karena iddah ini selesai tidak selesai bagi kamu sudah tidak boleh rujuk. Paham ya? Jadi iddah itu ada dua, ada iddah yang memang murni haknya apa memang harus dilakukan perempuan dan ini pasti apa? Pasti. Ada iddah masih ada kaitannya dengan zaud, yaitu hanya tolak roti tadi. Iddah dipakai ukuran dia boleh rujuk bila akdin jadi apa? Bila akdin jadi. Nah, termasuk yang suami nggak boleh rujuk itu kasusnya khulu, apa? Khulu muhtali'ah, fasun nikah itu nggak bisa rujuk. Meskipun nanti mungkin kembali tapi ya biakdin jadi ya. Jadi misalnya muhtali'ah, kamu saya ceraikan, misalnya gue jadi mantu yang juga, gue jadi mantu yang kiai, suami dimaki-maki, maki-maki sesuai ke mantel. Wah, misalnya kucing muga mejo, mbok kono telek. Salamu gelem untuk wong gede maki-maki sesira kuat. Ya wis tak pegat asal aku mulai pesangon Inovan. Oke dari sing wedok. Berarti ini kasusnya gayanya ndak pegat tapi hulu apa? Hulu karena tolak iwadin apa? Tolak iwadin. Maka sekali kamu ngomong gini itu sudah ada rujuk karena iddahnya dia ya iddah saja terkait baro'atur rahmi untuk zaud tsani apa? Baro'atur rahmi. Ya paham ya? Kalau ini sudah enggak tolak roti kan? Maka enggak ada rujuk. Paham ya? Jadi ini makanya iddah yang ada rujuk itu hanya ditolak roti, lain disebut tolak roti, tolak yang ada kemungkinan kembali. Yaitu tolak itu saja yang ada wabu'ulatuhunna ahabbin birrotihinna fi dzalika in aradu islah. Tapi nak iddah ya wajib kabeh yang terkait zaud. Ada iddah itu iddah istibro karena amat atau rampasan perang. Misalnya ono babonan perang. Zaman dhisik kan ana perang itu wong wedok sampe perang itu dadi aman. Kanjeng Nabi ngumumno, misalnya Kanjeng Nabi ngumumno atau imam ngumumno, Sri ini bagiannya salam. Nah pengumuman di perang itu biman zilatil akil. Pengumuman di perang itu biman zilatil akil. Berarti Sri ini malakat aimanuhum apa? Ya yang kan ila ala azwajihim sama malakat aiman. Tentu Sri ini kan potensi sudah membawa maninya zaud awal apa? Zaud awal. Nah, tentu lah ini disebut istibro apa? Istibro. Bila itu cukup satu khaid, bila dua khaid. Jadi istibro ini bab perang itu malah jelas-jelas pakai khaid. Tidak pakai apa? Suci. Kabeh ulama ijma itu pakainya khaid. Makanya kalau nu buat nanti bimadzhab Abu Hanifah ketika ngitung iddah pakai apa? Khaid. Bukan pakai tuhir. Buktinya istibro di bab apa? Ghanimah itu pakai apa? Khaid. Ya, karena tadi sudah saya bilang berkali-kali umumnya wong itu wis roh pas iku nak haid itu bukti ndak hamil. Lah nak haid itu bukti. Ya. Setelah perempuan itu haid kan berarti bukti maninya zaud awal ora dadi, paham ya? Jadi jenenge baru atur rahmi. Juga istibro karena jual beli amat dulu. Itu ya juga kali amati badrun didol salam. Zaman itu kan ya pengganti akad itu apa pengganti akad itu ya jual beli zaman dulu era amat. Ya tentu ya untuk istibro apa? Istibro. Boleh jadi. Wa in qala taliki bi alfin fatallaqat mongko megat sapa zaujah ya banat mongko dadi benuna sapa zaujah walazima halan wajib hak ing zaujah apa alfun bayar 1000. Tapi nanti kasusnya bukan tolak lagi tapi khulu. Ya bedanya tolak dengan khulu ya sama-sama dipisahkan. Tapi sing sitok pisah karena tolak. Berarti nanti bisa roti. Yang satu pisah karena apa? Khulu. Ya sudah kalau khulu ya selesai hubungannya suami apa istri benuna. Wa fi qaulin nang indam siji kaul utawi pendapat taukil utawi tolak atau utawi tamlik ngene iku jenenge taukil. Ya utawi tamlik ngene iku jenenge taukil. Kalau kali ini malah utawi tamlik ngene iku jenenge taukil. Jadi maksudnya ngaten
Tadi kan ada kemungkinan dua ya. Ketika kamu mangkal sama istri kamu, ya kamu mangkal sama istri kamu, tapi kamu tidak punya nyali melafadzkan tolak. Biasa lah wong Jawa, takut disalahkan apa? Takut disalahkan. Dia milih tafwid apa? Tafwid. Oh terserah kowe. Kayak wong tukaran loh. Saya juga nang Madura, wong tukaran padha jawane. Kan dekne mau darane ngawiti tukaran. Ayo kan awani jotos sih, dadi lucu. Jawa iku nak tukaran lucu, seru wong Madura. Dadi wong Jawa iku nak tukaran dekne ngawiti kan disalahno wong akeh. Wong jotos sih, apa? Jotos. Ya dekne bener disalahno, mungkin awani jotos sih. Akhire jotos sih musuhe. Untung musuhe ora tisen paham gitu. Dadi modene butuh apa? Enggak disalahkan saat berani apa? Enggak disalahkan. Akhire duel tenan. Tapi dekne ora pati tersangka, mergo gak sing ngawi. Gak sing akeh gak kejadian. Akeh. Nah tolak ya ngono, ana wong lanang gak dia nyali mencerai, tapi dimaki-maki terus. Sesuai, mas pegatane, dibutuh elek loro, mas wisen arak kere. Ya isin tenan, aku lagi maklumi, modalnya cak wedok ayu dibutuh elek, ya isin tenan, kowe kudu maklumi, paham ya? Iku turuti wae. Kowe dibutuh, nyatane wong lanang dibutuh elek karepe yo isin. Bayangno kono dibutuh elek ya isin. Tapi wong lanang ku ora pati ganteng, sugih. Masalah iki ya ora sugih. Jadi nang wedok ora pati butuh ganteng. Sementing ku keren apa? Keren. Wah kayak wartawan atau pejabat elek atau juga elek kata bojone ayo ini nang wedok ora pati butuh ganteng. Wong lanang disebut ae. Wong lak wedok wis pokoke iku keren. Nah terus karena kamu tidak punya nyali cerai, kamu bilang yo terserah kowe, pegat ora terserah kowe. Hilang ngendikan sebagian ulama itu tamlik. Ya normalnya ya tamlik karena itu tolak milik kamu kemudian kamu berikan ke zaujah tadi. Dan zaujah karena sudah kamu berikan maka dia punya. Ketika dia punya tolak itu dia mentalak dirinya maka menjadi tolak. Nah kaul kedua mengatakan itu taukil. Ini lebih ngeri. Kalau taukil karena wakalah itu tanpa batas, engkau ya sah. Dan itu saya ada setuju, itu bahaya tuh kalau disetujui kaul taukil. Jadi misalnya, oh mas aku pegat mas, yo terserah kue. Barang itu yang wedok turu ngopi terus masih bisa kok. Jangan-jangan kok enak pegat nanti bang dibujuk elek. Terus menitolak tuh nafsi. Karena taukil itu tidak harus fauran apa? Ekspresinya ada harus fauran. Misalnya, terus nih tak kayak duit 1 juta aku tukokno sepeda motor. Dia meninggal Gus. Karena ditukokno sesuk. Taukil itu masih berlaku enggak? Masih kan? Masih. Karena otoritasnya ya seperti itu apa? Nah, jadi sebelum dicabut hak taukilnya sama muwakil, itu taukilnya masih berjalan. Tapi tentu taukil juga boleh loh dicabut sama suami tadi ya. Jadi misalnya barang sing wedok ngopi atau turu, celek rasito misalnya. Terus jare sing wedok, wah semana wis kadung seneng jebule rasito ya. Ora apa-apa salah dhewe gak memegatkan diri secara fauran. Sementara hak taukilnya sudah dicabut. Karena masyhur akad wakalah adalah akad min mutlaqit tasarruf falahu arrujuk mata saat cara takrib kan gitu ya apa jaiz tarafan itu arrujuk mata saat karena enak mana tapi cara kula wis setuju tamlik mawon karena kita sebagai orang alim fikih itu lebih gampang hukumi tamlik ya saat itu emosi ditamlikkan dan saat itu zauj juga ingin menceraikan cuma gak punya nyali sehingga tamlik hak cerainya dikasihkan istri dan istri menggunakan saat itu juga maka tertalak. Tapi kalau 3 jam lagi 4 jam lagi kan bisa saja zauj pun andai kan melakukan tolak ingin tolak mas itu aja bisa reda menjadi tidak ingin tolak. Meneh ada wong liya otoritas itu dikasihkan zauj artinya dalam konteks ini kan wong liya wong awake dhewe wae kadang ingin tolak kemudian di cancel saat itu bisa saja nanti jam 5 lagi tidak ingin tolak. Mungkin cara kula semua ekspresi harus fauran apa? Semua ekspresi harus fauran. Jadi kalau tafidu tolakihi laha itu si perempuan kalau memang qabul tidak harus pakai qabul itu tapi cukup melakukan tolak secara fauran. Nah, efek dari disyaratkan fauran ya kalau tidak fauran ya hilang. Apa? Hilang. Won titik. Wa fi istirati qabuli halan iku tetep ing dalam syarat nampane mar'ah. Khilaful wakili te khilaf sing terjadi ning bab wakil. Pun titik. Ketika kita ngikuti kaul kalau tafidu tolak adalah taukil, apa perempuan tadi wajib qabul? Ada ulama mengatakan wajib qabul, ada mengatakan enggak. Pun titik. Tapi wa alal qaulaini ing atase kaul loro, apapun kita ngikuti kaul tamlik cek kaul taukil, ikut apa saja. Tetap saja lahu arrujuk qabla tatliqi. Jadi cekelin wa alal qaulaini tetap lahu arrujuk qabla
tatliha. Karena tadi itu jan milik kamu. Bener ning istilah teng takrib. Wadiah, i'arah, paham ya? Wadiah, terus napa? I'arah, wakalah. Iku tasarruf min mutlaqit tasarruf. Falahu arrujuk mata syara. Eling-eling. Dadi takrib kan berkali-kali ngulang itu ya, misalnya salam, kita tak silih sepeda motor, bareng rong tinggu. Rasido kang petak nggo dhewe ya sah saja karena i'arah itu hakul mu'ir apa? I'arah itu hakul mu'ir. Atau titip juga gitu. Kang aku titip iki. Barengan gak sido gak sido. Begitu juga ini tolak. Cek kamu mengikuti kaul kalau tafwidul tolak itu tamlik atau tafwidul tolak itu taukid, tetap saja si Zaud bisa mencabut kapan saja. Misalnya, wes megat awakmu dhewe wes terserah kowe. Aku ra melok-melok dari sing lanang. Lah alas sing wedok iku kok piye orang kepikiran, orang respon. Bareng jangan ras itu. Ya sudah berarti selesai ya, Pak? Selesai. Ya jini wa alal qaulaini lan ing atase kaul loro tetep saja lahu arruju'u qabla tatliqi. Lahu berhak kedue Zaud arruju'u te mencabut qabla tatliqa sedurunge megate Zaujah. Mesti megat ning awake dhewe ditafidi Zauji apa? Ditafidi Zauji. Walau kolam po mengucap ngene. Zaud ngucap ngene. Idza jaa ramadhanu fatalliki. Idza jaa nalikane wis mulai utawa teka apa Ramadan bulan Ramadan fatalliki mongko megato sira. Kowe nek engko Ramadan iku awakmu pegat dhewe. Utawa nak mungkin nak contoh gini zaman akhir gak mungkin. Contoh paling gampang biasanya kayak wong moro Batam, wong Malaysia. Yo Bandung Batam wis tukaran, kelarangane kata duwil, apa? Kata duwil diwamuk wis sing wedok. Bareng diwamuk. Yo wis ngene. Wah, sekali ketok omah, ketemu wong tuamu, awakmu pegat dhewe. Berarti kan dekne kan mergo megat ning kono kuwi jek duwe iba apa? Duwe iba wah jek ning dalan apa? Pegat. Dadi megate ngenteni nek dekne wis apa? Ketemu apa? Keluargane. Nah, yo tapi dekne kalimate ora kok taklek karo awake dhewe ana beda. Nak taklek ambek awake dhewe ya kepegat. Misalnya jika kamu sampai rumah kamu ketalak. Berarti si Zaud ini kan melakukan talak cuma dengan cara taklek. Kalau itu pasti tertalak. Karena itu ikutnya bab taklek bukan bab tafwid. Paham ya? Itu sudah beda nih ya. Ya kalau ngomongnya gitu, kowe nek esuk omahmu, ya misalnya neng Batam tukaran. Ya neng Batam lho. Kowe coba bayangno kowe kiai, bayangno wong awam lho tukaran, pegatan. Gak apa-apa, gak masalah itu hukum biasa wae ora usah wedi. Ora usah wedi. Kowe GR terus ben gak ngalami pegatan iki biasa. Kabeh mungkin terjadi. Nggih kabeh mungkin terjadi. Lan wong watine sing ate. Kaya kula wis kecelok kiai. Mboten ate kula bayangno urip ideal mboten ate. Bayangno ke santri terus orang bayangno kowe seneng to ora. Terus orang kurang gawean tapi bayangno ben terserah. Kowe ra seneng aku ora apa-apa. Gampang aku golek santri timbang kowe golek kiai aku. Aku golek santri gampang, kowe golek kiai ngalim kangen. Ketemu dukun gampang. Pemenang apa mandiri maca kitab dewe, tapi ra terkenal gak terjemahan kangelan ya malah. Misalnya gini, ada bedanya taklek dan tafsir. Ya misalnya kue tukaran ning Batam. Engko kula niku bolak-balik ngalami kasus pertanyaan seperti itu. Biasanya kasusnya kan lanangane kerja ning Malaysia. Pas melarat setia biasalah. Gawane wong melarat terus diadene melarat nakal salah-eleke wong. Paham nggih? Bareng sing lanang mulai di dhuwit wis mulai dibabon anyar. Nah, terus mesti konangan mereka wong hasud mulane penting. Dadi hasud ku haram tapi penting. Mulane pangeran nak ngaramno barang ora usah mbok tiru. Pangeran ngaramno hasud, tapi pangeran iso ngelola hasud. Baru kaya kanca-kanca sing hasud kuwi diwili kan lapor bojone sing ngomong. Momo ora ana wong hasud, ojo lapor, hasud dosa. Ya rusak donya wae. Rusak donya. Mulane aku pangeran hebat. Dadi barang diharamno ora gunane. Kadung pinter oleh ngelola donya dadi hasud iku ya ana gunane. Tapi rasa halal no, rasa halal no. Kalau kayak wong hasud mau kan terus akhirnya kondok, mbak, lananganku kuatut, wong tergalak bawa kakek bunci poro, terus sing cawe doi cara membangkan mesti gak terima, ngompre wae wah. Ya karena cawe doi ya juga tahu nih Malaysia, misalnya mororono, tukaran, terus mending ini. Wes ngene, pegatan yo pegatan tapi ujune ngene ning bonane wong. Pokoke anggere kowe sekali ke omah berarti pegatan. Nah itu berarti kan masbabnya taklek. Apa? Taklek. Ya kalau taklek ya sudah, famata rojaat bahwa sholat ila dariha ya tolukat. Karena babnya taklek, eling-eling ya. Tapi kalau ngomongnya sing lanang ini, wah pegatan ora terserah kowe pikir kok ning omah. Tapi kita hak megat. Aku tuh saiki kok ning omah.
Perkara nih, ya tadi punya nyali lah mesti kalau apa kecelok rondolah nek wis sawar keluargane misalnya sing lanang masih punya 4 iki. Rondolah nek wis di tengah-tengah keluarga berarti misalnya. Tapi tetap dia tafwid ya tadi. Idza wasalti ila dariki fatalliki nafsaki. Berarti kan dia tetap dengan syiqat tafwid. Karena otoritas itu dikasihkan zaujah. Ya oke iso bedane apa talak ambek apa tafwid. Paham ya? Nah kalau tafwid seperti ini tentu kalau kita ngikuti standar kaul tamlik itu enggak sah karena wong tamlik kok ada jeda kan? Ada jeda. Nah makanya idza jaa ramadhanu fatalliki lagho alat tamlik apa? Lagho alat tamlik. Ya tentu enggak ada lah talak idza jaa ramadhan. Sing paling mungkin nek sedek omah. Apa? Omah. Ya jadi ya tapi tadi loh ya kowe kok iso kudu iso bedakno redaksi tafwid dan taklek apa? Ya tafwid dan taklek. Kalau taklek kan otomatis kalau waqa'al mu'allaq ya waqa'at tolak. Walau kala lamun ngucap sapa wong ini idza jaa ramadhanu fatalliki. Dengan kalimat fatalliki kan tetap tafwid. Beda misalnya dia ngomong idza jaa ramadhanu fa anti talikun jadinya apa? Taklek. Ya. Idza jaa nalikane teka Ramadan fatalliki mongko megato sira nafsaki. Lago mongko ora ana gunane apa hadal kaul ala tamliki ing atase kaul sing darani tafwid iku tamlik. Yes. Walau kala lamun ngucap sapa Zaud, abini nafsaki. Abini misahno sira, ibanah maknane bisa, baunun bisa. Jadi abana yubinu ibanatan kadang maknane nerangno, kadang maknane baunan maknane bedakno napa? Bedakno to dadi keliya napa? Dadi keliya. Mulane anggere ana wong muni baini wa bainaka baunun azim antara kita dan kamu itu ada perbedaan yang besar. Ini darane tolak bain tolak sing dadekno suami istri berbeda sama sekali dan dadi wong liya total. Lan darane tolak bain. Ane bain iki bedani apa? Bedani. Kulo nu dikenangan saya Mbak Said Zabidi sing anak ithaf. Sing anak ithaf niku Said Zabidi dadi aqrabul mujaddid sanad dan ilaina itu Said Zabidi sahibul apa? Sahibul. Kulo syukur banget kata kitab ini. Mergo kula itu di antara satu-satunya kitab sing saya memang ngipi ketemu salah satu ulama besar disuruh beli. Kalau kula kasih rapati di duit. Yo nyet rapati di duit. Kula muyassar diparingi kuat tuku. Lah kula tuku pas siji Muharram. Yo kabeh gak jarak. Lucune itu tambah rencana kabeh. Kabeh aku tuku roh kitab itu tambah rencana semua. Nah itu beliau di antara ulama yang meriwayatkan la yazalun nasu bi khairin ma tabayun. Iku ora kok kata tabayun dari kata bayinah jelas itu. Manusia umatku itu selalu baik kalau mereka mau berbeda. Apa? Ma tabayunu selagi mereka beda. Keputusan itu wa in tawafaku wa in tawaqau. Kalau mereka sudah saling sama itu bahaya. Maksudnya beda tentu beda-beda yang tidak destruktif ya, beda yang memang misalnya gini, saya termasuk ulama punya teman-teman banyak yang suka jadi PNS, suka ngitmai negara, suka kurikulum. Saya senang karena sudah ada misi. Beberapa teman saya senang pidato, senang enggak apa-apa. Itu syiar enggak apa-apa. Tapi justru mereka wis senang ngono aku ora senang. Senangnya ini kiai kowe ora jelas ini kan. Tapi kalau misalnya mereka kok ngiyai kayak aku kabeh, mungkin aku belum pidato. Karena enggak boleh ruang Islam itu kosong. Ruang yang dibutuhkan Islam itu kosong. Misalnya orang yang suka kampus itu kan banyak, karena ya keren. Yang suka pidato banyak, yang suka organisasi banyak. Ya bagus. Tapi kalau sudah banyak, kamu tidak usah ikut, karena nanti ada ruang yang kita tidak butuh ke sana. Wong goblok itu ya penting. Pangeran dia wong goblok itu ya dipikir. Misalnya orang wong hafid lanya, paling ngamen lomba, ya. Lomba ada dia umroh. Dia duit ke bupati, salaman, gunting kita, terus wae bodoh ini takjil bersama, juga padahal hafid lah. Ono bocah hafid goblok, ngomong goblok terus temangsang ning gunung kidul, temangsang ning Papua. Wong piye tahu mondok apa? Tahu mondok. Nek kono ora ono masjid mulai rapat-rapat ambek wong sugih-sugih sing amatir apa? Jenenge wong ora sukses kok berarti kenal wong sugih amatir. Ya ketemu wong setengah abangan macam-macam jenenge wong gagal. Tapi baru kayak itu serembukan gaya langgar, gaya masjid. Akhirnya kampung itu pertama ada masjid, ya kok santri pedutan, paham ya? Mereka kan rasa keting santri pedutan, karena tadi
Kadang-kadang orang yang kamu kira tidak ada gunanya, dia muassis, dia pendiri. Sementara sing ngecelok hafid, kok Islam minta entuk ya apa? Minta. Tentu ganjarannya akeh dia akeh sing memberi timbang sing entuk. Takokno sapa akeh sing memberi timbang sing entuk. Walillahi hikamun wa asrarun, Allah itu hikmah dan punya sekian asrar apa? Ya sudah bisa. Ini kadang ono turunane wali gede tapi jadi kiai cilik. Padahal cara Allah cek kiai gede karena baru kayak jadi kiai cilik dia itu yunfik wa yunfik semuanya hubungannya dengan Islam memberi sing rasa kok itu tidak pernah tahu. Karena urip itu sing ikrar be pengira. Lan kula bolak-balik matur umpama kula nu ra duwe desa binaan teng Jogja, teng Sragen, teng Pasuruan. Kula nu isin dadi kiai alim. Iku kuwatir ku entuk tok hisabe gede. Kalau ingin tentang Gus Ali Sidoarjo kita tetap wani ngomongnya di depan kiai karena apa? Supaya orang itu ikrar lagi bahwa prestasi yang wow cara wong akeh itu iso wae nafsu. Kalau bolak-balik diperlukan menteri konsultasi Islam sama saya, yo bangga tapi biasa lah. Jadi misalnya iku maslahat cara agama ya tetap ganjarannya karena maslahat cara agama. Pangeran mana ngakoni nak menteri keren padha wae kabeh kawulane Allah. Artinya ini perasaanku ana menteri konsultasi ya padha mek mulang kuwi. Hadza ya abdun min ibadillah ku ya abdun min ibadillah. Ora kiai amatir kan bangga kenal menteri. Nak kalau kowe ora bangga, naudzubillah. Ku kiai amatir, ora pangeran blas ya udah. Ora pangeran blas. Nak pangeran ya ora, soalnya menteri ya abdun min ibadillah karena konsultasi Islam yang kita layani. Secara baik ini yo mate Kanjeng Nabi. Yo ana gunane kanggo Islam. Cuma gunane menteri kan ora usah diterangno, wong roh. Tapi nak gunami lho sing aku kudu nerangno maksud kenal kowe gunane apa lha iku kudu aku sing ngomong. Gak ngono wong ora paham. Nah, gunane menteri ora usah diterangno. Wong kudu seperti itu. Sehingga makanya saya jadi beliau termasuk orang yang meyakini hadis itu senajan dhaif tapi benar. Karena memang umat ini tidak boleh sama-sama baik pun nggak boleh. Misalnya umumnya kiai kan jadi imam, terus wong anggur umumnya kiai jadi imam, pulau jadi makmum, guling-gilingan, ya bener ono hadis ya umul kaum aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum. Tapi Nabi ya sering dawuh sallu khalfa kulli barrin wa fajirin, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Andai kan semua kiai jadi imam, kemudian pakai hadis yang pertama tadi, maka akan ada seleksi ketat. Paham ya? Nah seleksi ketat ini terjadi secara masin kok ana imam dilorot bareng. Ya mau, misalnya salam sing imami Badrun teko. Lha apalane akeh Badrun? Muter-muter. Paham ya? Kok kacau. Apa? Kacau. Ono wong imami lagi ono Habib teko wong alim. Kalah nasab muter-muter. Itu kalau jadi masif, lama-lama orang akan melakukan itu secara masif. Ibarat kayak Sayyid Muhammad nak sholat sering makmum santrinya. Padahal kadang santrinya juga ajam, sering makmum Ibnu Sayyidil Khalqi, ketua alim alama Habib makmum. Akhirnya kan, sebenarnya itu jadi imam pede. Mendadak ngimami Karmen, tahu ngimami Sayyid Muhammad. Santai wah. Sebenarnya kan ngono, mendadak ngimami Hafid orang ahli tafsir atau Gus Bah. Saya tak apa pangeran. Prestasimu apa? Ngimami Gus Bah. Kan aja, dia status, apa? Bisa jago Instagram. Paham ya? Jadi kabeh ulama itu ijtihad, apa? Ijtihad. Karena Kanjeng Nabi berkali-kali makmum, meskipun beberapa kali gak kasih, tapi beberapa kali Nabi makmum. Lu nunjukno nak ya senajan to ukuran ideal makmum imam nak iso yang terbaik. Tapi misalnya ikut tenan dilakoni, ra akeh seleksi. Nah akeh seleksi akeh fit. Nah, jelas fitnah. Ono kiai sepo wis belo. Welo terus ono hafid anyaran boyong, hafid alim. Terus masjid rapat. Berhubung ada yang akrok li kitabillah, maka mbah ini pensiun. Nggih, gak mari wong glodok, Mergo akrokhum kitabillah. Lah ya misalnya mbah tua itu, biasanya imam tua itu kan gak kredibel masalah makhraj. Terus kowe teko. Ono akrok baru apa? Akrok baru. Masjid rapat. Berhubung ada akrok li kitabillah, maka mbah tua ini harus pensiun. Bareng akrok ngimami fasih tok tapi fikih jeblok. Ono alumni sarang golir boyo teko. Berhubung afqah teko, maka akrok dipertimbangkan ulang. Karena keselen rapat gitu. Apa? Keselen rapat terus jadi adawah sing fahisah, jadi saling musuh. Nah, tapi nak model kayak aku kan, kalau berapa deh paling posisi. Terus alim jenah ada gimana? Ben.
Imam gajaran gede, tawaduk ya gede, anak-anak wae. Tawaduk ya gajarane gede, anak-anak wae. Makmum terus kan berarti tawaduk terus, tawaduk ya gajarane gede. Mana takoki malaikat Jibril ra iso jawab. Hak ke makmum salam iki. Nggih ben prestasi ya, bener apa? Ben apa? Ana Abdurrahman bin Auf iku mau niru Abu Bakar, masyhur ning kare. Abu Bakar itu beberapa kali ajane Nabi ku pengen makmum, mergo gerah. Padahal ini sudah di imam, wis oke sudah di imam. Karena Nabi agak wajada min nafsihi khifah ringan masyhur nih wajada min nafsihi khifah terus dipandu ning masjid. Mana Rasulullah itu enggak pernah sholat gak jamaah. Karena kalau bekangkang fanatik jamaah. Kita tidak mungkin wajibno karena cara mazhab Syafi'i tidak nampak wajib. Tapi enggak mungkin enggak mentasrek secara masif. Nabi juga pernah gak jamaah. Hatta fi maradi mauti, hatta fi maradi mauti. Masyhur. Ketika beliau agak sembuh, agak tok padahal tidak sembuh. Terus yuhada bina Rasulullah itu apa? Apa? Di Papa terus sama Fadl dan Ali. Sama apa ini Fadl bin Ali, Fadl bin Abbas. Ini Fadl bin Abbas bin Said Abdullah bin Abbas. Jadi misanan berarti Nabi Nabi. Misanan kan? Fadl bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Jadi mana kok santri ya kudu siap. Ya yo kayak akrab keluarga. Nabilah sebagai manusia ya tentu umat nomor satu. Tapi sebagai manusia yang punya asobiah, Nabi nak gerah itu yang masuk kamar ya mau misanan. Orang iso yang misalnya Bilal sekalipun dekat ya tidak masuk. Kabeh ono etikane napa? Saya ulang lagi ya. Jadi Nabi sedekat apa Nabi dengan Bilal, dengan Abu Bakar. Dan nyun sewu ketika gerah yang masuk kamarnya ya Fadl, Abbas, paham ya? Ali ya karena memang ya juga itu manusia apa? Manusia. Tetap ada sisi kayak omahku lah misalnya sing sunat-sunatku ya Ali masuk aja karena keluarga. Nah, itu sunnatullah tidak bisa misalnya santri dekat apapun seorang-seorang tidak bisa. Orang itu harus gitu. Harus ngukur apa? Ngukur mana momen. Maka ketika Nabi di kamar pas kira masyhur yang di situ ada Fadl, ada Abbas, ada siapa itu? Ali. Karena ini misanan semua apa? Misanan. Ya mukmin plus misalnya ketika Nabi galau itu ya yang sering kembali ya Ja'far bin Abi Thalib adiknya Sayyidina Ali. Ketika perang-perang berat itu Nabi juga dinyali bukan umum sahabat ya karena ya kadang Nabi pakai status keluarganya apa pakai status keluarganya ya itu normal semua normal. Tapi ada momen publik yang bisa saja Abu Bakar itu lebih muqaddam ala aqaribi. Ada momen publik yang kadang Umar muqaddam ala tapi ada momen di mana tentu keluarga ini muqaddam hatta ala Umar wa hatta ala Abu Bakar wa hatta ala. Ya itu normal semua enggak ada yang aneh. Karena semua butuh momennya sendiri. Makanya ketika Nabi sakit Abu Bakar ngimami itu karena tadi yang sudah di kamar itu Fadl sama Ali. Paham ya? Bareng Nabi agak enak, aku terno ning masjid terus yuhada di papa. Warok suhu maksubun bi firqah. Nabi sudah apa? Sudah maksub diikat apa? Ya mulai kuno orang kalau sakit itu diikat. Ya terus Abu Bakar mundur. Ketika Abu Bakar mundur, Nabi memberi isyarat an makanaka kamu di situ saja. Ini artinya apa? Nabi pun membuat isyarat, enggak masalah andikan betul Nabi tetap makmun ila akhir sholat. Natijanya kan itu. Kalau Nabi menyuruh Abu Bakar tetap jadi imam dan beliau berencana jadi makmum, andikan itu dilakukan menunjukkan apa? La ba'sa bi imamatil fadil alal afdal. Paham ya? Meskipun itu akhirnya enggak terjadi karena Abu Bakar mundur, tapi dengan isyarat Nabi itu kan sudah cukup untuk apa? Bahwa enggak apa-apa andikan Nabi jadi makmum. Itu satu. Terus kedua peristiwa Abdurrahman bin Auf di masyhur. Dene Nabi bonen di sahabat kontingen di mami dekne. Nabi rawuh dadi makmum di bareng nanti selesai. Mana Abdurrahman bin Auf masyhur. Belum ada orang imam Nabi sukses nganti salam kecuali aku. Oh, akhirnya jadi min fadhili Abdurrahman bin Auf. Nanti jadi nazuman yang ilmu hadis. Walam yusolli Mustafa khalfa ahad illa ibn Aufin walahul fadlul abad. Nabi gak tahu sholat yurine wong makmum nganti bar kecuali makmum Abdurrahman bin Auf. Dan itu yang menjadikan walahul fadlul abad. Dan itu akhirnya jadi kelebihan yang selawas-selawas. Misalnya Abdurrahman bin Auf apel bun rokok, hei imam kanjeng Nabi jemur bun rokok. Sembrono. Kira-kira cara malaikat Malik nangkep to Abdurrahman bin Auf. Misale gampang. Roh aku sopo. So
Imam kan eling ora delok ning dokumen. Lho kan kabeh ana tulisan apa? Ada tulis. Delok dokumen ora itu delok ning file apa? File. Fred Abdurrahman bin Auf peristiwa ngimami muncul. Wah ya ampun malaikat wah sepuas. Ya oke masalah. Jadi penting ya, tapi umum kabeh kiai itu dadi makmum aku ya dadi imam. Umum kabeh kiai dadi imam aku dadi imam. Meskipun ya tentu tidak selalu. Mungkin suatu saat aku yang imam. Tapi itu tadi. Semua ulama itu punya istihad, enggak boleh ada masif dalam kesunatan sing dadekno wong yakin wajib itu bahaya dalam Islam. Bahaya. Karena tadi soalnya Mbah Mun selalu ngimami. Semua orang terbaik lalu ngimami. Nanti masjid-masjid yang lain ini akan terinspirasi nyeleksi imam dan ini jadi fitnah azimah. Apa jadi fitnah azimah? Terus mesti orang kok mungkin. Coba imam masjid rata-rata kan sepuh, pelo ta ora kira-kira. Pelo terus sekolahnya kan pinter casa iki. Modene mau kiai kampung. Sing sitok casa iki alumni Al Azhar. Paham MA, itu alumni Semarang. Itu alumni Umil Qura doktor. Tok wis sab'ah. Sing iki pesolatan. Wah kan gak dirapatno piye kok. Bareng dirapatno diputusno. Wah iki skore akro 1 karena fase. Tapi fikih rapati roh. Iki afqah tapi rapati fase. Akhirnya kan debat. Lalu siapa paling afdal? Enggak tim pemenangan pemilu. Kasus tok kan niku kasus tok. Mane Rasulullah ngendikan sallu khalfa kulli barin wa fa'idin. Kadang standare sallu khalfa mangkola. La ilaha illallah. Mula dadi makmum mesti dia risi kadang imam keliru bulet ya risi kadang. Tapi angen-angen ora nabi wae ora ulama. Jadi misalnya malaikat, "Hak lho kok belum diimami wong sing kepletoten salah salah." Lah ini kan pancen boten ulama, iki kersa niku. Mungkin ra ulama keliru. Jadi itu pengeran, jadi kalau syukur dengan gadah kitab ini, jadi saya jadi ben wong iku roh. Mulane ana kiai sing politik kados Mbah Mun, Mbah Sim Asari ge monggo. Ana sing kaya Mbah Fadl Badin Yati Pandeglang ndak politik yo monggo. Kabeh iku an ilmin apa? An ilmin, tidak nuruti nafsu. Karena banyak yang enggak politik tapi nuruti nafsu, mau ribet, mau repot. Tapi akhirnya politik dikuasai tiang-tiang fasik. Tapi kedukung kiai sing politik, kadang mereka ndak sekali berbahmun sing niate hadun nafsi. Kita ndak pernah. Ya sudah. Asal beliau orang alim, kita dukung an ilmin. Saya ulang lagi Pak. An ilmin. Ikhtar siasa, lam yaktarha, pokoknya sementing wong alim. Karena tadi kata riwayat Zabidiyah wala yazalun nasu bi khairin ma tabayan. Itu tabayan di situ dari kata baunun, bukan dari kata ibanah bayan. Paham ya? Napa? Nah, itu koyok sing masdare apa isim fa'ile ba'in apa? Ba'in. Paham ya? Jadi apa? Itu mirip ning bab tolak, paham ya? Apa? Ba'in maknane menjadi orang lain. Orang lain. Jadi kulo niku matur nuwun banget. Dan itu akrobu mujaddidin sing sanad dan ilmu. Karena tadi Mbah Mun berkali-kali nerangno ada di kitab beliau sering ngendikan Ihya itu sekarang abad 6, berarti tahun 600. Itu gak ono sing wani nyarai, saking keramat Imam Ghazali ra ono sing wani nyarai. Selain ya wis gedhi 4 juz. Takrib kan sak mene, gak ono. Sak mene iku wis takrib wis sarah Fathul Qorib. Sing takrib wis. Wong kan gak ono. Lah ya takrib cilik iku wis sarah. Paham ya? Takrib wis cilik. Fathul Qorib maksudnya. Iku wis sarah. Apa? Sarah. Ini sebab bayangno matane. Sing kagungane habis sinten? Sujak. Cuwilik sama. Lah Ihya wis 4 juz karangane wong Hujatul Islam sing wani sapa? Populer, napa? Populer. Sampai tahun 1300 wonten ulama min itrofi Rasulillah alim alama. Ini jenis Sayyid Muhammad. Ini Muhammad namanya Muhammad bin Husain. Muhammad itu jenis Muhammad. Muhammad bin Muhammad Al-Husain jenis Muhammad. Dia terus nyarai Ihya. Iku wae kepeksa perkara naskah Ihya itu sendiri. Kemudian naskah itu kan enggak ada apa. Nyun sewu enggak ada fotokopi, enggak ada percetakan. Jadi misalnya sing ditulis Badrun beda mbek sing ditulis Munah, terus Munah beda mbek sing ditulis Salam. Mana naskah dhisik yo kuwaco tenan. Lha wong kitab takrib ora sak uplik. Iku wae sarah sing aran Fathul Qorib ku kakuati. Wa fi nusotin kadza, wa fi nusotin kan. Kitab mergo mau. Misalnya habis ujak ngarang, ayo turun nulis. Munah ayo tulis. Assalam. Bareng beda-beda. Ana sing alim
kepinteran niku yo rawan ngrubah, goblok yo rawan ngrubah, lali yo rawan ngrubah, ngelamun yo rawan ngrubah. Wis padha kae manusa kan ra ono sing bener. Jadi sudah akhirnya wafi nuskotin. Nah kadang nusko itu bahkan ngilangi sak bab. Kadang malah beda babe takdim wa takhir. Jadi misalnya bab tayamum, wafi nuskotin ditulis baru wudu, wafi nuskotin. Ya perkara ini mau. Barang nang kamar mau piye, mau jare piye. Fil asah krungu fi sahih sing kowe mbok tulis fil asah sing tak tulis. Ya bulat kan. Nah, bayangkan kalau itu terjadi di kitab yang patang juz. Pinten? Patang juz. Kulon gak ada ihya era modern. Niku wonten nak sekawan napa gangsal. Cetakan Toha Putra, cetakan DKI, cetakan biru beda-beda. Dan mulai rasane iki, napa? Rasane. Wong wau kula sinau iku binaksin fataha. Sing sitok binaksin fa innaha. Tak teliti, bodoh masuk akal ya. Gimana? Kenapa ada orang mencintai orang lain? Mencintai orang lain itu karena seseorang yang mencintai ingin menyempurnakan kekurangannya. Berarti binaksin fataha. Dari kata apa? Kamalia. Sing kitab itu loh binaksin fa innaha. Nah, kalimat fa innaha itu seakan-akan ya benar. Mergo fa innahal kamaliyah, fa innal kamaliyah matlubah. Macam-macam. Sing sitok. Ya fataha fa innaha nak ditulis ke hamzah agak ketara. Nggih. Fa alif ta nun fataha. Sisi tok ora tak tapi nun. Akhire macane fa innaha. Misale utek pas-pasan. Piye karepe. Bareng dicek teng Sara ya dia taunya ya dua naskah tadi. Apa? Dua naskah. Nah, apa ya kemungkinan bener Rasulullah enggak mungkin mulane kanjeng Nabi nyuwun sewu nganti dawuh ning pangeran mboten mungkin kira setunggal mboten mungkin sampai ya Muhammad saiki swayahe Quran iku final kowe tak kei wahyu wacana ning umat pertama yang dilakukan Nabi apa sama masih ingat hadis apa as'alullaha mu'afatah ya Allah saya minta ampun sekali ya dari apa ya Allah saya minta ampun sekali ini tidak mungkin inna ummati la tutiku dzalik itu tidak mungkin. Jibril karena pas itu hanya tahu satu standar dia enggak berani bilang iya kan mengiyakan permintaan Rasulullah akhirnya konsultasi dengan pangeran terus Nabi nangis an ahwin ala ummati hawin ala ummati ketika akhirnya terus Rasulullah menghentikan ya Jibril katakan kepada Muhammad dia tak beri hak baca sampai 7 bahasa. Ya tapi tentu ini sunatan mutaba'ah kalau tidak ahlinya nggak boleh selonang ya karena butuh riwayat. Tapi itu mungkin sekali seperti itu. Kalau tidak mungkin gimana? Contoh gampang ini. Saya berkali-kali bilang orang-orang Quran itu nyon sewu rata-rata memang tidak alim, fanatik riwayat. Apa fanatik? Sehingga saya ngaji di Kudus, ngaji di mana-mana sama bapak, sama kajen ya beberapa guru saya ketemu itu ya nggak fanatik. Dia fanatik riwayat saja, memang aturannya seperti itu. Sekarang lagi memang aturannya seperti itu. Sehingga mereka baca ya dengan PD-nya dan alat namatin wahid, alat tariqatin wahidah bacanya lasta alaihim bimusaytir bisot apa? Bisot. Tapi masalahnya secara lugat itu masalah besar. Fa inna saytara fil lughatil arab maknane atau liyah kekuasaan itu pasti bisin, pasti apa? Bisin. Dari Imam Hasim bukan tidak tahu. Yang maknanya kekuasaan itu dengan sin, bukan dengan sos. Dia tahu nak lughat Arab yang maknanya saytara kekuasaan itu bisin, bukan bisos. Tapi Imam Hasim gak iso mungkiri riwayat, dia dengarnya dari guru itu sos. Akhirnya apa? Dia punya murid alim ahli rosem namanya Hafiz. Disuruh nulis pakai sos. Tapi disuruh ngasih sin. Coba tangilane. Karena mau tenan sos, itu orang Arab ya janggal. Mahada ya Muhammad maknanya piye? Mergo wong Arab roe makna kekuasaan iku sin. Tapi sebagian lughat roe malah memang sos. Jadi fa inna lughata hudal tukhalifu lughata Quraisy, wa lughata Quraisy tukhalifu lughata Bani Tamim. Kabeh umat Kanjeng Nabi. Makanya Nabi dari awal inna ummati la tutiku dzalik. Sing contoh gampang ya bi musayyidir yabsutu.
wa zadakum fil khalqi basta. Wong ora kabeh sing maknane jembar iku bisin. Wong karuan yab suturisqa ya bisin. Ya tapi piye ceritane Quran dhisik iku tulisan nganggo sok. Basta. Tapi dikai sin. Nah terus kowe misale kreatif. Lah padha-padha diwaca sin tulis sin wae. Kowe wong geblek kecangkeman, apal Quran ora cangkem elek. Mau perkara kowe ora maknane jembar iku. Sin terus kowe misale komentar ngapal Quran ora. Wah iki cara sorot sin. Emang sama Quran sorot to. Artinya apa? Memang enggak mungkin satu bacaan. Makanya terus Allah membolehkan umatnya Nabi baca dengan varian-varian. Tapi tentu riwayat orang tentu riwayat. Akhirnya sudah. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, sampai ihdinas siratal mustaqim. Karena memang sot itu tidak setua sin dalam bahasa sirot. Jadi lafadz sirot yang terkenal sekarang pakai sot. Ya saya ulang lagi, lafadz sirot yang terkenal sekarang pakai sot ternyata lebih tua dulu pakai sin. Apa mana lafadz bastoh, wis karuan ketara cek sin. Wong kowe nak nulis bahasa atau ya sutu baston bisa atau ini mana nih sin. Tapi ternyata orang Arab ya melakukan perubahan. Ya, jadi akhirnya Rasulullah tahu betul itu. Makanya pertama beliau disuruh Allah mengajarkan Quran. Permohonan pertama apa? Ya Allah, saya maaf sekali. Jangan pakai satu standar. Tolong saya diberi beberapa standar. Ya sudah seperti itu. Ya karena tidak mungkin. Ya, makanya terus ya tentu itu khusus Quran kita hati-hati. Ini hadis so bodoh. Pulau balik ngecek Bukhari. Kurang apa terkenal Imam Bukhari dari hafalannya kuat, orang yang enggak pernah keliru dalam hafalan. Ternyata satu bab itu dia meriwayatkan ya banyak bil makna. Napa banyak bil makna. Kalau misalnya tak hafalna misalnya inna wa ta'ala idza ahabba fulanan nada Jibril wa qala inna wa ahabba fulanan fa ahibbahu fanada Jibril bisama inna wa ahabba fulanan fa ahibbahu. Pertama itu inna wa ta'ala idza ahabba fulanan nada Jibril. Tapi guri-guri enggak. Inna wa ta'ala idza ahabba fulanan qala ya Jibril nadi man fis sama kada wa kada. Itu kuwen ti mana. Terus sing sitok fayu daulul qabul fil ardi sitok pakai wa daulul qabul fil ardi. Sing sitok wah pokoknya akhirnya ya beda-beda satu bab satu tema apa? Satu bab satu tema. Lalu lucunya Imam Bukhari itu ya rada parah nek saking fanatik riwayat. Nak gurune salah iku dekne mau ngrubah. Perkarane aku riwayat gak oleh dong ngrubah. Dadi nek gurune salah ya ditirokno salah. Piye gak malah parah menune jare Fathul Bari Imam Bukhari wong aneh. Maksudnya wong aneh wong hebat justru mergo nak dekne genti gak oleh riwayat kok diganti. Riwayat kok diganti. Jadi nak misalnya gurunya salah dalam melafadzkan apa, ya tetap diwaca sesuai salah. Ya itu salah dalam lughat ya, bukan salah dalam apa substansi apa? Substansi. Banyak itu. Nah itu kan mirip Imam Asim tadi. Dia tahu kalau basto itu pakai sin. Tapi dia ini pas ngaji mbek gurune ditulis sok. Gurune kayak isin cilik. Ya ada tuh deh. Nah dengan saya gak ono wong takut, mbah macane napa? Sin jeng basto. Kowe ana sot dikek isin macane sin. Ora menisan tulis sin cangkemmu. Wis ngono kudu dituthuk ora tak diterangno, murid ngono kudu dituthuk ngono. Paham ya, Pak? Kudu dituthuk ngono. Serapal Quran gak lanya, bisane takok. Takok ikhlas ora apa-apa, takok gugat. Apa? Takok gugat. Makanya akhirnya bahkan lafadz yang sudah ditulis itu tidak mengikat bagi orang yang berkeyakinan bacaannya tidak seperti itu. Karena dia malah agak dibunderi itu lafadz ono tulisannya tapi dianggap tidak mengikat. Misalnya Ibnu Katsir nak maca ya fasal. Akhirnya dia nak tulisannya alif dibunderi, dia macane fasal. Karena Imam Asim macane alif ning gone iku minangka hamzah. Kan dhisik romono hamzah. Akhirnya dia maca fasal apa? Fasal. Tulisannya ya padha, Pak Sin Lam. Ibnu Katsir maca fasal. Imam Asim maca fasal. Akhirnya tulisan ning qiraah tu Asim aneh. Wong tulisane mau fa sin lam diwaca fasal. Akhirnya ditambahi hamzah sedurunge lam. Ya, tapi cara nahwu kan aneh. Wong hamzah fathah kok gak ono adae alif apa? Gak ono adae. Mestine nak fasal kan ono adae alif. Tapi nak kowe nambahi ada alif kriminal. Kriminalnya mergo Rasul Usmani gak ada alif. Lan Ibnu Katsir maca fasal. Ora fasal tapi fasal. Ya ternyata betul.
dalam bahasa Arab itu fi'il amar orang Arab kadang bilang is'al, kadang bilang sal. Paham ya? Orang Arab kan kadang bilang apa? Is'al, kadang bilang sal. Maknanya sama-sama tanya. Ya sudah kalau ditambah fa kan sini tak muni fasal, sini tak emocane fasal. Ya sudah seperti itu. Akhirnya terus riwayat sunnatun mutasal qiraah sunnatun mutasal. Akhirnya ya sudah. Dan benar secara lughat karena memang lughat Arab ada yang baca sal, ada yang baca isal. Ya sudah nanti kalau dikasih fa ya ada yang baca fasal, ada yang baca fasal. Ya tentu semuanya itu al-qiraah sunnatun mutasal. Makanya kula niku ora seneng nang kitab ngritik qiraah sawae boten seneng. Kowe ora rasane dadi wong sing neliti. Kados kula ora rasane dadi wong neliti. Kula nu keluarga Quran, kula ada guru-guru alim kita. Kula mboten nate ngritik karena ya tadi. Kula cek eling wonten yang apa? Yang niku pincang. Ora terima pincang apa? Apa ora iso mlaku nganti ngisot jempor cara Jawa apa? Jempor. Kula cek alit tidak seman bapak teng di Gebang Putih teng Surabaya. Dia kalau tak Hasan kalau dari ngaji Quran gitu, ini bapak Rian gak alami gitu nanti ngatur-ngatur kalau jalan itu bapak itu seneng pol bet yang boleh yo ngawak ilmu nurut cek kau bersab, yes, yang ini bapak itu dikonco ikhlas, mana kalau itu ikhlas itu ya baru kayak bapak itu dikonco sini Muhammad itu ya umuran lah bapak tiang lasin, ulangnya Kak Mat. Gue mau di kau kantong, dia rata di duit, nanti kapundar dia dapat di duit. Semua antar sana ni kuya, berbeda. Ala Kak Nur, angger urip bisa ngentut, apa? Tadi tanya urip udah bisa ngentut dengan saya, tak tahu nih bisa ngentut. Aduh macam mana? Lalu iso Kak Mat, bapak nang udang ya Kak. Orang iso ngentut ya operasi kok. Jadi lo ketemu ikhlas ya. Udah tampil target kan? Gak tau dicita-cita kak. Di cek nom itu kepengen ada cita-cita di dalam suka. Cok tua orang. Nah kenapa? Yang habis mati ya cita-cita. Jadi habis mati ya kau. Ya jadi kenapa ada naskah wa finusotin kata wakaza? Karena ya memang tadi bahasa Arab itu memang resikonya seperti itu. Makanya kitab takrib sing cilik wa finusotin karena kamu enggak kebayang kan ya tadi enggak kebayang misalnya saya baca apa wara itu dzalika fi bisatihi bisa apa mau rumusin apa sok paham ya sudah wara itu dzalika benunatan kubro benuna apa buyuna padha mungkin ya master fuula ya terkenal loh terkenal. Mana kok dilalah yo santri sarang, misalnya santri Lirboyo dia. Nak maca dilalah apa dalalah. Mesti beda-beda. Beda-beda. Engko misalnya gurune lah beda-beda. Ana maca dilalah, dalalah. Mun nasibe tatimatun malah bantah-bantah. Tatimatun. Ora titimatun. Jare sapa? Yakin jawab guruku maca tak tulis. Sing jare sih tak. Soale gurumu salah. Lho to ngono gak trimo. Akhirnya ana maca titimatun. Ono sing maca tatimatun. Ya karena memang bahasa Arab itu bisa tatmimatun, bisa tifilatun, taf'alan, tif'alan. Ya kowe iso jawab kan tak terang, no. Cara ora kan metu geger. Nah kula kan pancen roh pancen nak fa'ala ya fa'ilu taf'alan, tif'alan. Wong Arab ya padha dene nggih master sakmono lagi ya. Nah ya misalnya seperti itu. Jadi Nabi tahu betul kalau itu tidak mungkin makanya. Pertama diminta baca satu Quran Nabi ngendikan apa ya Allah kula nyuwun sanget di sepuro. Maksudnya Nabi kan sadar kalau minta itu tidak baik. Kalau minta itu tidak baik. Urung-urung kok kejaluk permo. Nah makanya beliau memulai as'alu wa mu'afat asa minta diampuni sekali. Inna ummati la tutiqu dzalik. Itu enggak mungkin umatku baca seperti itu. Napa baca seperti itu. Ini terus Jibril konsultasi sama Allah. Terus dibolehkan ada kesatuan. Ngomong Quran sabai kadang rapati roh sejarah ya mau angger muni unzilal Quran ala sabati akhrufin. Sebetulnya itu amrun arid, suatu yang baru karena lewat nego, apa? Lewat nego. Enggak langsung, tapi lewat apa? Lewat nego. Ya, karena tadi apa? Suku Hudel
sama suku Banu Tamim sama suku Quraisy itu seleranya beda. Jadi ya sudah ngomong itu beda. Makanya Imam Muhni itu sudah cerita sampai Nabi tahu jagongan mbek wong sing ora wong Quraisy sing pinggire ra paham. Niku masyhur. Iku ada satu lugat sing al digeti am. Nabi ngendikan laisa minim birin am siamun fim safar. Jadi Nabi sedang jagungan sama satu suku yang kalau bilang al itu am, apa? Kalau bilang al itu am. Coba. Kan enggak kebayang cara kowe. Wong al udah di am, tapi Nabi ternyata bisa dialek sama masyarakat yang kalau al itu jadi am. Ya. Dari sahabat sing Quraisy pikirnya apa? Maksudnya tak mau maksudnya itu. Tapi mengulang dengan bahasa Arab Quraisy laisa minal birri asyamu fis safar. Tapi Nabi pas jagungan ya enak wae. Jadi koyo kiai iso ngomong Madura. Dia mau ngomong Madura sama mbek Madura terus jare wong Solo. Gak tukaran mbek sinten iki. Wong Solo nyimpul ae. Tukaran kalian sinten. Paham? Mergo roe kan adane tok. Ngene takokane tukaran kalian sinten. Tapi walian wong Madura roh kiai jagoan mbek wong Jogja. Ya kok mesra. Kok ora paham. Padha. Gak paham. Ya bayangkan Kanjeng Nabi dari sekian suku apa? Sekian suku sak jazirah. Padahal wong wis ditakdir wa ma arsalna mir rasulin illa bi lisanikum. Pun kula terus nang. Mane dhewe saya jadi dewa apa? La ya zaluna suku khairin ma tabaya. Mane jemben ngoten. Sama nang kampung ora usah niru kula terus dadi makmum ora usah wis dadi imam Prabu. Anut. Ya karena tadi. Karena kalau di masyarakat kan masyarakatnya benar-benar nyon sewu sebagian enggak layak imam tenan. Ya jadi wis imam ya. Ya tapi tadi yo kudu ono kiai sing ra imam. Iku iling-iling kan sallu khalfa kulli bardin wa fajir. Walau qala abini nafsaki. Wes saiki awakmu iku pisahno dhewe. Faqalat abantu. Lha wes aku saiki dadi wong liya. Ya jadi Zaud muni apa abini nafsaki. Wes awakmu liyakno ka aku. Faqalat abantu. Ya wes aku tak liyakno. Lafaz tak liyakno itu kan enggak jelas. Enggak jelas itu tolak apa fase. Paham ya? Wa nawaya lan niat sapa Zaud lan Zaujah niat ing tolak ya waqa'a wa illa fala. Karena tadi lafaz abi ini kan enggak sorry tolak apa? Enggak sorry tolak. Walau qala taliki jelas sing lanang muni taliki. Karena kalimatnya toliki khitabun li zaujah berarti masuknya tafwid apa? Tafwid. Ya kalau dari awal ngomong tolak tuh kan karuan tolak. Ini enggak masih tafwid toliki. Kowe megato sira ning awakmu faqarat abantu. Jadi kalau muni tolak tuh kan berarti jawab kan cara kaidah ning asbah kan al jawab as-soal mu'adun lil jawab. Paham ya? Soal dan jawab itu harus serasi. Tapi ini enggak serasi. Wong toliki tapi jawabnya abantu. Paham apa? Abantu. Toliki wis awakmu pegat. Terus dari sing wedok, "Ya aku wong liya." Ini kan enggak sambung ya cara Jawa misalnya kowe ngomong kowe, "Wes awakmu pegat dhewe." "Ya Mas, aku wong liya." Tetap kan enggak sambung antarane apa? Pertanyaan sama jawaban. Wa nawat lan niat sapa zaujah. Atau kalimatnya gini dari si Zaud. Abi ini wes awakmu liyakno. Wa nawalan niat sapa Zaud ing tolak dengan kalimat abi ini. Paham ya? Jadi Zaud muni apa? Abi ini kowe liyakno awakmu. Zaud niate to tolak. Faqalat mongko ngucap sapa zaujah tolak tuh. Jadi Zaud wis muni abi ini niate tolak. Delalah zaujah ya jawab tolak tuh ya waqa'a mongko tumiba apa to tolak. Karuan kan antara keinginan Zaud dan lafaz zaujah kan Zaud muni abi ini kan kinayah diniatkan saja menjadi tolak. Tapi masalahnya kan dia baru tafwid apa? Baru tafwid. Nah delalah jawab sing wedok muni tolak tuh ya wis kebenaran mesti waqa'at tolak. Ya saya ulang lagi ya. Kan sing lanang muni abi ini kan kinayatut tolak. Dan tentu menjadi tolak karena ada wanawa. Paham ya? Kalau kinayah bin niat kan menjadi tolak. Tapi masalahnya kan tafwid apa? Tafwid. Nah, wis tafwid lah sing wedok muni tolak tuh. Ya sudah waqa'a mongko tumiba apa? Tolak. Ya, karena sudah sesuai semua apa? Sesuai semua. Walau kala umpama ngucap sapa Zaud toliki, awakmu pegat. Wanawalan niat sapa Zaud salasan ing tolak telu. Paham ya? Nggih.
Faqalat mongko ngucap sapa zaujah talaqtu. Megat awakku dhewe. Wa nawat lan niat sapa zaujah hunna ing salas. Namun hunna ing salas sifat salasun mongko telu. Jadi gampangane ada satu dialek sing wis dadi pemahaman pas tukaran itu bahwa inginnya itu baik. Ya tentu. Saya coba yang kok roh Gus nak itu baik kan ya tentu sesuatu itu ada peristiwa apa? Ada peristiwa. Ada peristiwa. Kalau peristiwa sehingga jauh-jauh wis krungu-krungu. Nah sing Zaid itu duwe niat megat secara apa? Bain. Paham ya? Megat secara apa? Bain. Jenenge wong kan ana peristiwane lah. Misale sing wedok nganti digondol lanangan ngalor ngidul terus sing lanang wis bener-bener tersinggung kan sekali aku ketemu orang arah tak pegat biasa misalnya kan wis jadi konsensus pemahaman arahnya ke bain sehingga senajan to kalimatnya mutaliki tapi niatnya salah paham sing wedok yang ngerti nah arah sing lanang kepengen megat ekstrim sing wedok ya seneng pisan atau tanangan anyar timbang lanangan ngene iki misalnya kan padha dene gamane padha dene apa padha dene sehingga ketika sing lanang arahe kebaen sing wedok ini ada intisan ben seru apa seru gamane ben apa seru ya sudah ya fasalasun mongko dadine ya seru apa ya jadi ya karena tadi ana asal usul ya apa asal usul jadi walau qala taliki wa nawasalasan faqala talaqtu wa nawat sunna dia juga niat telu ya fasa wa illa kok lamun ora tanwi salasan ya fawaqidatun eval waqi' iku waqidatun fil asra ya karena tadi gak ada niat terus saiki walian walau qala lamun ngucap sapa wong ngene taliki salasan wis awakmu pegat dhewe telu menisan ben pas apa fama hadat mongko megat sitok sapa mar'ah taliki salasan terus mendingan gak sitok ae tak nyang. Oke, berarti ya jadi sitok. Au aksahu ta waliane ngene. Sing wedok aku muang klepol mek sing lanang. Terus sing lanang muni taliki waqidatan. Awakmu pegat sitok wae ya. Gak Mas, telu wae menisan. Ya tetap dadi sitok. Mergo sing ndek hak megat kan sing lanang mung ngeke otoritas. Sitok, tapi sing wedok mangkel. Menisan Mas telu. Ya, iku awak sahu berarti berarti gini ya. Yang pertama walau qala salasan berarti taliki nafsaki salasan. Terus sing wedok muni talak tu wahidatan apa? Atau walian. Sing lanang muni taliki wahidatan terus sing wedok gak Mas menisan. Telu. Nah, itu tetap jatuh sitok, paham ya? Kenapa kok jatuh sitok? Ketika perintah itu 3 dan tafwid. Masalahnya kan ada tafwid ya. Perintahnya sing lanang kan awake kon megat telu. Tapi kan tafwid. Ternyata yang ditafwidi yaitu dalam konteks ini zaujah hanya satu. Ya tentu jadi satu kan karena terserah sing wedok milih sitok. Ya tentu jadi kedua karena tolak itu hakku zauji ya. Kedua karena tolak itu hakku zauji dan zauj bilang awakmu pegat sitok. Berarti yang diberikan otoritas kan sitok. Sing wedok mangkel. Telu wae Mas. Ya tentu jadi satu karena sing loro iku kok sapa kok sesuk loro iku kok sapa wong dikai otoritas. Satu. Paham ya? Nggih. Jadi fikih wasine rasional. Gampang kok kitab diwaca aku dadi gampang. Mane gak usah sinaoni dhewe kesuwen. Malah bulet to. Rujuk-rujuk notok dinti. Ane wong yo kula mboten sombong riyen Mbah Mun Mbah Sibir sering dawuh syarat ngalim iku bisain fattafin tetap harus melibatkan apa wong kitab gampangnya kula nu wis kecelok wong alim niku setiap saat ngaji Mbah Mun sekarang saya ngaji Mbah Mun atau istifadah dari Mbah Mun mendapat ilmu yang luar biasa padahal kadang kalimatnya yang sudah saya pahami karena tadi guru itu ada barokahnya tapi guru itu tetap luar biasa sekarang enggak apalagi dulu sekarang ketika Yai melapatkan kalimat apa yang sebetulnya sudah biasa saya pahami itu aja saya mendapat asrar yang luar biasa karena baru dan itu Nadir Hussein Fattah Imam Ghazali itu ngaji Imam Haruman sudah alim alama orang ketemu Imam Haruman koyok terus asap ya karena tadi keramatnya Imam Haruman ya karena tadi beda. Jadi orang kampus-kampus itu senengannya textbook mau coba buku, gak gendeng guru yang menuso, dia ini yang menuso. Yang rami jadi sarap tau orang itu rada dipikir, bodoh menuso ya repot apa? Repot. Guru itu penting, makanya syaratnya alim itu siji bisain fattah, yang bisa membuka. Karena tadi pola-polanya kitab punya gampang. Makanya baca Minhajul Thalibin, baca mu'in yang benar kayak saya itu perkodia itu berhenti. Nanti kelihatan mudah kayak tadi walau qala salasan fawahadat.
suami ini kan pemilik tolak, tapi salah kadung dipasrahno wong liya. Nek pasrahno liya kan terserah sing dipasrahi. Lauqala min awalil amri pakai tolak tentu waqa'a salasan. Wong tolak itu milik dia bilang tolak tuki, salasan kan jadi salasan. Salahe dekne pakai tafwid apa? Pakai tafwid. Dek, kalau gatanku tak pasrahno kowe tak kei otoritas megat awakmu telu. Berarti kan dipasrahno, ternyata sing dipasrahno ora gelem milih sitok. Ya tentu yang jadi sitok. Paham ya? Atau yang kedua, dek awakmu pegat apa pegat siji apa pegat siji sing wedok sange mangkel mbek sing lanang berhubung dikai pasrah meni keluar Mas siji gak seru apa ya tentu tetap waqa'at wa khidatan karena wong ra melok duwe hak dipasrahi siji kok mek telu lha wis sapa kan tolak hakus lah ya umpama kowe sinau ngono kan yo terus paham kitab kan gak perlu eskal orang dari santai gak eskal terus leren apa tutup ngono ae. Terus kitab ngene iki kowe roh maknane lah iku tetep ora paham. Iki kan lafate maknane gampang kabeh. Nggih. Lho maknane kan gampang kabeh kan gak ono lafatane. Kecuali ono lafat sarmadan sing aneh-aneh kan gak ono. Cuma supaya ndak aneh konstruksi fikih kamu harus normal. Iki kan lafate ora ono sing aneh. Nawa adadan kira maknane, salasan kira maknane, wahadat kira maknane. Tapi kamu harus punya konstruksi fikih sing mapan. Lah misalnya maknane gampang kowe ora konstruksi fikih kan tempra paham, enggak buku matematika. Bahasa Indonesia buku matematika, ki maca kan tempra paham. Utekku ora ono matematikane. Makane paham. Jika ada min ketemu min maka gini, jika desimal ketemu. Macane paham lah, tapi apa? Opo. Mane kula nate takliti tiyang Jogja. Terus masa orang Arab tuh enggak paham Quran. Padahal orang Arab kan bahasa Arab, masa enggak paham Quran. Ya kok kowe maca buku matematika ini. Iya, matematika kan bahasa Indonesia. Dia paham. Lah kan nak paham tak colongno buku pribon dukun. Waca nak paham. Senajan to basa Jawa. Tapi kan gak kula yo sering maca. Kula duwe buku-buku pribon, buku buyut. Apa-apa wae. Temur jinten dicampur apa. Apa iku terus apa sing puait iku putra wali. Lah kan aku dukun tak silai bukune aku. Iku ya bahasa Jawa, tapi wong Jawa ora. Wong Jawa ya ono cara kok ndak iso. Toto sawo ala monggo bodho. Dari wong Jawa kok ora paham apa? Jawa. Wan kalau terus nafas kuwi. Marra bilisanina imin tolakon. Misale marra ka ucap bilisanina imin kelan desane wong turu apa tolakon tolak lagu mongko ora ana gunane mergo ora akil utawa ora mukallaf. Misale ben lindur muni apa? Tolak tuki. Tapi walau sabaka lamun ketrucut apa lisanun desal bitolakin lafat tolak. Bila qasdin kelan tampun jarak lagu mongko ora ana gunane apa sabkul lisan. Jadi jelas ning tolak sabkul lisan itu juga tidak terjadi. Misalnya kita delok sinetron pas filmnya itu sinetron itu pas tukaran suami istri. Aku masuk terus pas bojomu mlebu. Oh tak pegat. Iki spontan mergo nirokno sinetron mungkin. Lah pas bojomu masuk berarti apa terbawa suasana terus kita lafut bilafdit tolak tapi benar-benar sabkul lisan jelas ya walau sabaqa lisanun bitolakin bila qasdin latu. Jadi ini mematahkan teori yang sering diceritakan Imam Bajuri. Kitab Bajuri kan tolak itu salah sejiduna jidun wa seluruhna jidun itu gak masuk no sabkul lisan. Paham ya gak masuk no sabkul lisan. Tapi nak hazal wakoa apa? Hazal itu guyon. Tak pegat deh ya tak pegat dari bojomu. Yo Mas. Senajan to niate guyon itu tetap wakoat tolak. Mergo ning bab tolak ku wa hazluhun najidun guyone wae dadi tenang. Tapi ternyata kitab iki luwih longgar apa nak sabkul lisan murni apa? Sabkul lisan bila qasdin lah. Cuma bagi hakim ini masalah itu kan lago indawah. Sekarang bagi hakim walai sodakulan ora dibenerno sapa zaud doiro dalam doire ila biqorinatin kecuali kelan korina. Ketika ana wong muni tolak tuki, kemudian ditanya hakim, betul enggak kamu niat talak? Dia bilang sabkul lisan, maka hakim tidak boleh mempercayai kecuali ada korina misalnya selama ini ternyata mesra-mesra wae, bojone ya kaget. Cucu dipegat piye to? Mungkin bengi bar kelon kok dipegat. Terus bariku ya bar guyon gejog-gejogan. Kan itu kan korena kalau lafaz tadi sabkul lisan. Nah misalnya bar nenengan 3 wulan, bareng muni tolak tuki, sabkul lisan Pak.
Sing ngatur sapa? Wong bar bisa ranjang bulanan bareng menito laku ki menapa? Nah ya makanya la yusaddaqu dhahiran illa biqori. Walau kana umpama ana apa ismuha jenenge cawe dok tolikon. Faqala ya toliku, wa qasadan tidak lam tutlak. Ya kok ora pegawean. Jenenge Sri ra kenal apa jeneng kok. Tolikon. Sono yo nganggur ono dibakas. Nek tuh gale ono jenenge urip ya sampean amati. Wong jenenge urip, sake sing umumno anak mati yo. Pak urip mati. Kalau Pak urip mati lah kok iso wae. Sekali kancaku, ben ada anak Gus tak jenakno Agus. Lah piye aku mangkel ning pondok ra diceluk Gus. Lah ben aku ra kiai, ben wong mesti nyeluk Gus. Aku dikonco anake cita-cita jenakno Agus. Mergo dekne mangkel ning pondok ra diundang Gus. Dekne ben anake jenakno Agus. Tok ora ono tambahane. Nek ono tambahane kok diceluk tambahane. Wah, akhirnya sak pondok saiki ning ngundang Gus. Akhirnya ana sing salah paham. Wah, kiai gede ngundang Gus, berarti anak kiai gede. Modal jenenge. Trik jadi Gus tanpa modal, paham? Nah, di mangan am ngundang Gus ngenteni kowe dadi kiai kan ra mesti, yo. Kerepotan apa? Kerepotan. Ya, gimana ada anak jenakno. Ojo tambahi. Wa kada in atlaqo. Lamun mutlakno song lasa, walau wa ing kana lamun ana apa ismuha tariqan au taliban. Jadi jenenge bener taliban. Faqala ya talik. Wa qala aradun nida. Faltaffa moko dadi kepletoten apa al-harfu huruf sedika. Mergo emang tarik, talib. Terus kowe keterucut meni talik. Kowe di bojo jenenge tarik, oh? Talik. Nah, berhubung kesusu apa oleh ngundang talik, oh? Sono ono. Oh, iso menurut diwakat. Ya, bareng muni ya talik krungu salam. Salam hakim agam. Lho, kowe mbok pegat bojomu. Ora jenenge tarik pancen. Lah mau kok muni talik? Apa? Iltafat al-harfu apa? Kepleset apa? Sudah mungkin lafati wangel. Wa qala ardun nida faltafal harfu suddi apa? Suddi. Bener. Walau khotoba lamun ngitopi sapa zaud ing zaujah bitolakin kelawan tolak hazilan haliguyon awla iban to dolanan aw wa huwa khalu ta zaud ku yazunu hanya sapa zaud ing zaujah disangka ajnabiyatan ing wong liya yang kanat gambaran tahun sapa zaujah fidulmatin ing dalam pertengahan aw angka hautane nikahna ing zaujah lagu marizat sapa walihu aw wakiluhu alam ya alam ora ngerti sapa zaud tetap waqa'at demi apa tolak tetap waqa'at demi apa tolak maka mau salah sunjidun najidun wa asdurun najidun termasuk masalah tolak jadi kowe guyon mbek bojomu guyon cek misalnya kita pegat ya mas pegat ora apa-apa yo nah jatuh guyon ya happy tetap waqa'at nane hati-hati baru kene kurang penggawean tapi kok urusan apa tolak. Walau lafadho iki sing aneh. Walau lafadho lamun nglafatno sapa ajamiyun wong ajam iki lawan tolak. Lan iki tak biri cekeli ya wis tenan. Ngene rungokno namun kowe kok do bayangno dadi santri, bayangno dadi wong awam. Pancen wong awam kula kan sering ketemu wong nasional misalnya kuliah jurusan fisika. Wis fisika wong Dayak. Nek jek wong Narukan, Sedan, Sarang kan krungu-krungu bahasa Arab. Wis jurusan fisika wong Dayak. Roh Islam iku ya ora pati roh. Rupanya jenenge bahasa Arab ora Arab, guys. Jadi kira-kira iku cara kok mbok nekahno bahasa Arab angkah tu kawe ya muni amin amin. Ya muni antal jamus ya amin. Maka ini ada masalah yang jenis seperti ini, seorang lagi yang jenis seperti ini. Kok melafatkan lafat Arabiyah tolak dan dia sama sekali enggak tahu maknanya. Bukan enggak sekedar enggak tahu maknanya, arahnya saja enggak tahu. Itu maka tidak bisa dikatakan tolak. Kowe coba yang daerah santri. Lu kula roh bolak-balik. Jadi mulane cara kula khutbah teng kota-kota iki sapike bahasa Indonesia, bahasa Arab nggo syarat rukun-rukune tok bahasa Arab. Karena bagi mereka tuh enggak paham sama sekali. Nak sing aran kitab kan bayangno cek apik. Lah nak bahasa Arab khutbah wong ra paham piye, jare kitab-kitab ora apa-apa, tetep ngerti nak ngongkon apik kan ngono tok. Ada tunggal ya. Mulane bener kaya tanam-tanam kadang turu. Kandhani kok turu. Paling kesimpulane ngongkon apik ninggal elek. Ya ngono kan akeh tunggale. Kabeh khutbah kesimpulane ya mung sitoki ngongkon apik ninggal elek. Maksud sing berapi-api sing ambek ngantuk kesimpulannya tetap ngongkon apik ninggal elek. Saiki misale wong ora roh tenan. Wong bolak-balik ketemu pakar-pakar ya wis dokter apa jurusane fisika wong Dayak.
sekolah ini Jogja, manggon ini kos-kosan. Iya nak manggon pondok, manggon ini kan nggak pernah dengar sing jenenge bahasa Arab. Wes ngerti, wes parah tenan. Lagi misalnya ngene iki terjadi misalnya. Walau lafadho lamun nglafatno sapa ajamiyun wong ajam. Bihi bitolak. Oleh nglafatno bil arabiyati kelawan bahasa Arab. Walam ya'rif lan ora ngerti sapa wong ajam maknahu ing maknane tolak sing bilafdil arabiyah apa? Sing bilafdil tetep lam yakok. Kula setuju ini apa? Tetep ora tumiba apa tolak. Saiki bayangno, misale ngene, kok wong awam-awam ya. Zaid kok takoki. Mas Zaid, bojo mbok talak. Yo tak talak. Paham deh, tak ketika diredaksikan mbok talak pakai T L A K apa? Bojomu mbok talak. Kira-kira paham gak, Dek? Paham. Oh iya. Tapi nek kowe nganggo kol-kolah, bojomu mbok tolak. Kan mat ari disukun. Lho iya kan macane kudu kan ari disukun ana mat ketemu qaf. Yo, Mas, bojomu mbok tolak. Terus Dek. Piye kira-kira itu? Kan gak paham. Bareng gak paham terus dekne nirokno. Ketemu bojone, "Dek, kowe ku tolak." Paham ya? Dek, kowe ku apa? Oh, toke kurang fase, Dron. Apa? Sing fase apa? Apa? Tolak. Bojone gak paham. Semne amin. Iki jelas ya. Jelas tak bira apa? Walau lafadhu ajamiyun bihi ebitolak bil arabiyah walam ya'rif maknahu lam yakok. Orang tuh sekedar gak roh maknane. Arahe ora roh kalimat iki tentang apa we? Ora roh. Lho beda nak nikah namun. Nikah iku wong gampang paham lho. Meskipun diwaca nikah, ijek paham apa? Nek nikah ku kawin iku jek roh. Tolak iku ya jelas ya, jadi eling-eling kita video. Jadi walau lafadho jamiyun bil arabiyah walam ya'rif maknahu lam yakok. Wakila inna wa maknaha waqah, tapi wakila sembrono kil sembrono karwana roh kok niat maknane aneh-aneh wakil produk gloyor kiai iki wakila inna wa makna ora roh kok niat makna iya ana sembrono mulane bener Rafi itu kila katanya kayak gila apa katanya ada yang bilang gini tapi apa katanya hok yo wong suka ngarah aneh-aneh kok niat maknane iku ora roh ora enak iku jimat apa jimat kok desa-desa lan ning Jakarta tau ono kasus ana kiai rondok mlete ini kisahnya saking kesuwen mlete sesuk konangan mergo seringe diundang wong terus nek mendonga wae kesuwen oleh donga rutin sing ndonga sak wenake dhewe yo ngomong bahasa Arab ya wes ngomong bahasa Arab am saya tu asbah tumbo kono lantal jamus bakor kono ngomong suatu saat ana perkembangan kampung kono ana anake sing mon nggak nerangno papa kowe iku dipisoi mbek kiai iku nek ndonga akhire di PHK yo kadang ya saenake wong kadang gak ngregani wong kan itu kan padha kadang mubalek kan saenake dhewe wong desa iku tak pidatone ngene wis seneng tak bodoni wis seneng. Dia cerita-cerita Israiliyat. Suatu saat ana santri alumni sarang ngerti nek Israiliyat itu kisah sing maghrubah, apa? Maghrubah. Kan iso masalah. Kenapa iso? Masalah. Ngono kan gak ngregani. Wong cara kula gak ngregani. Wong ora oleh ngono sembrono. Gak oleh kangge mentang-mentang mubalek diterima publik terus nggo hadis maudhu utawa nggo kisah napa Israil. Ya kan gak ngregani wong. Wong desa tak kandhani ngene wis seneng itu kan. Cara kula gak barokah. Tetap kita ngomong mbek wong awam sekalipun pakai standar ilmiah sing diridani Allah mbek Rasul. Karena saat kita pidato itu hubungan kita dengan Allah dan Rasul bukan dengan mereka, dengan Allah dan Rasul. Kalau ngaji mbek jenengan ngeten iki hubungan kula dengan Allah dan Rasul. Nerangkan fikih itu penting, nerangkan tolak itu penting. Karena tolak dibakas pengira. Kula mboten penting hubungan mbek sampean. Nek hubungan sampean paham ta ora? Nek paham kan aku kan rugi. Mulang kowe berarti natijae rugi. Tapi iso wae paham. Lah nek paham lah apa tak ulang. Nek nuruti hubungan baik manusia kan dua-duanya rugi. Nek ora paham rugi, nek paham lah apa diulang. Kan bener Abu Nawas berkon pidato, kalian semua paham. Paham, wis ora usah tak pidatone wis paham. Akhire barang ngomong pinter. Ora paham. Mau apa ngomong mbek wong goblok. Akhirnya bingung iki piye ben supaya Abu Nawas gelem pidato. Wis ngene wae ana sing muni paham, ana sing muni ora. Akhirnya separuh paham. Akhirnya Abu Nawas selesaikan khilaf Anda dulu. Aku tak mulai ya. Intinya dia mergo ora iso pidato.
Raiso pidato, dene lucu, pinter tapi raiso pidato. Akhirnya dene. Tapi dene terkenal pinter sehingga orang itu kepengen roh pidatone sini. Pinter. Apa kalian semua paham apa yang saya omong? Enggak. Aku ora gelem ngomong mbek wong ora paham. Akhirnya rembukan wis muni paham. Paham. Aku paham lah lha apa tak omongi. Separuhan. Paham, boten. Jadi selesaikan konflik Anda dulu, saya tak pulang ya. Selesaikan konflik Anda dulu, saya tak pulang. Intinya agak sido pidato, no? Wala ya kaulan ora tumiba apa talaku mukrohin talake wong sing dipaksa. Fa ing tuharat mongko lamun dadi pertela apa korina ikhtiarin. Korinah dekne ikhtiar. Di an uktiha gambar apa den paksa sapa wong ala solasin ing atase nolak telu. Fawahada mongko ngijekno sapa wong. Bojom pegat ping telu, nek ora tak bacok. Dadi ini ya tak pegat sitok. Nah, berarti kan ada ikhtiarnya dia. Wong dikon telu kok milih sitok. Lah sitok itu kan pilihannya dia. Wong mukriye ngongkon telu, pemaksanya bilang 3. Au sorihin utawa dipeksa ning megat sori. Au takliken to dipeksa megat nganggo segot taklik. Tapi fakanna mongko milih gawe kinayah sapa mukroh. Au najaza utawa milih gawe tanjis sapa mukroh. Ya akhirnya ya waqa'at tolak. Misalnya ngene ya. Aku sebagai mukrih ngomong ngene. Ya aku sebagai mukrih ngomong ngene ning salam. Lam, ngomong ning bojomu muni tolak tuki. Ayo, ngomong ning bojomu muni tolak tuki. Terus sing salam muni, iya pokoke bojoku wong liya. Berarti kan dari sorry menjadi kinayah. Karena ini menjadi kinayah sudah pakai standar hukum kinayah. Kalau dia meniati tolak ya jadi tolak. Karena kalau dikatakan faktor ikrah enggak sesuai dari sorry menjadi kinayah. Paham ya? Atau mukrihnya menyuruh taklek, apa? Menyuruh taklek. Kowe ngomong ini nih bojomu. Ya, si mukrih kata mukrih pemaksanya. Kowe ngomong ini nih bojomu. Sekali bojo tak pegat. Ya, sekali bojo tak pegat terus dari salam. Lah lha apa ngenteni bojo? Saiki wis tak pegat. Berarti kan dari taklek menjadi tanjis. Nah, seperti ini kan berarti ana ikhtiar, apa? Ana ikhtiar. Berarti si mukrah punya ikhtiarnya sendiri. Nah, maka waqa'at tolak. Apa waqa'at tolak ini au ta'likin fakanna. Macamnya aja fakania apa? Fakanna maka bikin kinaya. Au jasa apa? Bikin tanjis. Wes paham ya? Jadi apa? Kalau ada nau ikhtiarin dari mukroh, maka waqa'at tolak. Kayak mau cari bojomu kok nak bodo pegat. Ora usah sok bodo saiki ae. Berarti kan dari taklek menjadi tanjis. Au ala tolak tu. Dipaksa kon muni tolak tu. Fasarroha. Terus dekne ganti lafaz sarroh tu. Au bil ukus to walian. Ayo bojomu ngomongi muni sarroh tuki. Kowe malah muni tolak tuki. Berarti kan ada ikhtiar apa? Ada ikhtiar. Maka waqa'ah mongko tumiba apa? Tolak. Karena ada nau ikhtiarin apa? Nau ikhtiar. Pun titik. La wasartul ikrahi utai syarate ikrah kudratul mukrihi kudre wong sing meksa ala tahqiqi ma. Ing ngatasi mujudna perkara. Aja maknane nahqiqno kaya kitab wae no. Ala tahqiqi ma ing ngatasi mujudna perkara. Haddada kang neror sapa mukrih bi iklan ma biuliatin kelan kekuasaan atau hulubin utawa menang. Wa adzul macane rafa wa adzul mukrahi lan apese wong sing dipeksa andafi sange nolak mukrih biar robin kelan mlayu wa wirihi lan liyane harap wa dhanuhu lan nyongkone mukrah annahu sak temene mukrah inim tanah samun moh sapa mukrah hakka mongko mujudna sapa mukrih aja rujuk hu ing ma akrahu kaya gamane syarat keabsahan ikrah yang menjadi tolak tidak jatuh. Saya ulang lagi, syarat keabsahan ikrah menjadi tolak itu tidak jatuh. Mukrih itu mampu melakukan apa yang dia ancamkan dan mukrah lemah. Jadi misalnya ini, ono wong jimpor iso mlaku gitu jimpor, terus maksa salam. Ayo lang bojom pegat, nek ora tak sadui. Terus salam muni, yo. Ya wong geblek, sing wong jimpor karang-arang iso nyadui, paham ya? Paham ya? Utawa ono wong picek ngongkon salam. Lang bojom pegat, nek ora tak pediliki. Picek kok ape? Mendelek aneh-aneh wae, no? Aneh. Nah, seperti ini kok salah melakukan tolak, maka waqa'ah. Apa? Karena si mukrih tidak mungkin melakukan apa yang dia ancam. Engkaruan jimpor kok, awas kena ora megat bojomu tak sadui. Paham nggih? Mestine sing bener jawabe salam. Piye kabeh nyadui aku? Nek aku nyadui kowe lho ya, mestine kan jawabe ngono. Malah ora, yo bojoku tak pegat, timbang sadui malah repot. Mlebu buku rekod wong disadui wong jempol.
Paham ya? Jadi syaratnya tentu ada kemampuan mukrih merealisasikan atau mewujudkan apa yang diancamkan dan mukroh lemah. Apa mukroh? Lemah. Ya, paham ya? Jadi jelas ya. Tapi kalau semuanya baik-baik saja kok dekne tetap tolak ya wakoat. Terus putih waya sululan hasil opo ikro bitafifin kan medeni bintu bin sajidin selain itu waktu ya hasil di penjara awi itlafi malin untuk kowe nek megat bojomu inovamu tak obong terus dene wis go bensin wis pinggire Innova tapi kan mantunya wong kredit kok diobong misalnya terus dia muni tolak tuki maka tidak wakoat tolak nah ini jelas tolak bil ikro apa tolak bil ikro wa nahya sebagai enggak wakila syaratu dan syarat nomor koton sampai ancaman pembunuhan tapi kalau iki keliru lah ngosok syarat ikroh gak waku atolak ku nak ancamane pembunuhan tapi nak ngobong Innova ngobong omah ora apa-apa sembrono gil ya sembrono kok oh sembrono Kang lah iya syarat ora waku atolak nak ancamane pembunuhan tapi nak ancamane omah tak obong kok muni tolak tuh waku atolak mergo ancamane ora sampai pembunuhan sembrono gil sone pe urip tak kandhani aneh-aneh apa-apa sebenarnya yang pertama bitafwifin bidurbin syadid atau absen atau itlafi itu wanah wiha apa? Wanah wiha lalu misalnya tak jabuti jenggotmu Dewa tak apa ya nak kira-kira itu ngurangi muruahmu ya wis apa? Lam yakoid tolak apa? Lam yakok tolak nggak ada mungkin contohnya ngono misalnya ada wong gawi muruatin apa? Misalnya kiai kok diancam ini yai nak bojom rambut pegat, raimu tak idoni. Iku wis termasuk ikroh karena bagi seorang kiai itu sudah memalukan. Aduh, sembrono kali. Syarat iku coba mate. Ono sembrono. Ya wis setuju ya. Karwan gila ngawur sembrono. Nah iki mlebu wale sakulu khilafin ja'a mu'tabara ila khilaf alladhi khadhu minan nazari. Tidak semua khilaf itu berkelas kecuali khilaf yang salah. Tentu enggak mungkin seperti ini apa? Masuk khilaf enggak mungkin. Mosok syarat ikroh kudu apa? Qatlun. Wah, apa dong? Kali kowe duwe dhuwit 10 juta. Dhuwit kowe nyaur utang kanggo macam-macam. Dhuwit ku kecekel mukrihmu sing maksa kowe. Nek ora tak obong. Kan bagi kowe berat betul. Ya tok muni tolak tuki wae manfaatno rusae pangeran nak ikroh lam yaqid. Mosok kudu mbun. Diobong omah ya repot, apa? Repot. Diobong Innova ya repot. Terus beda motor tua itu diobong ya repot. Ngawur. Wong kukune wae geger mbek wong tuwa. Wong tuwa wae lewat tuku walidan. Wong tuwa wae lewat apa? Wakila yustarot, wakila kotlon al koton misalnya ancamannya pembunuhan koton ngetok tangan tasikil odor pun mukhawifun atau makhufun sing khawatir roh gitu. Walau yustarot ulan oratin sarana atau riyatu niat menyembunyikan. Maksudnya ngene, pihak mukroh ketika ngelafatkan tolak untuk tidak jadi itu ora perlu niat tauria gak perlu. Tetap lam yaqid tolak. Dia dekne mukroh. Paham ya? Di ajan wiya kebenaran niat sapa zaud wiroha ing liyane zaud cara perlu ngono. Misale salam diancam, kowe nek ora megat bojomu tak pateni. Utawa kowe nek ora megat bojomu iromu tak gunting. Nah, ketika bilang tolak duki iku ora perlu duwe niat tauria. Jadi tolak duki kene marjeke ora bojoku ora perlu ngono. Alami wae muni tolak duki tetep lam yaqid tolak. Perkara kowe posisine mukroh. Paham ya? Dadi ora usah tauria ku niat yang sembunyikan ora perlu ngono. Wakilan tidak ono pengen intaro kalamun tinggal sapa wong hak ing tauria bila udrin wako amko ting foto lah cara kula ora setuju wong dipaksa kok kon mikir tauria bareng diancam pedang celurit wis bingung wong wis apa wis bingung kok ono mikir apa tauria bareng aneh-aneh ada musone kilang wis lan bener kila wis ra mutu kok jadi kila iki ora kok kowe nak nerjemah aja muni menurut bagian pendapat terjemahane katanya apa katanya jadi kila nak sing mutu menurut sebagian pendapat ulama begini nak kilane mutu ora mutu katanya apa katanya jadi kan nerjemah kudu pinter-pinteran paham yo nak kila kok mutu we menurut pendapat sebagian ulama tapi nak ora mutu katanya kalau cek eling batu rekan wis sepuh nanti kula bantah-bantahan tapi lucu batu rekan fanatik hukum. Singkat cerita itu apa? Nah, hari perai tanggal merah kan mesti ono hari kenaikan Isa Al-Masih atau hari wafatnya apa? Isa Al-Masih. Padahal orang Islam kan gak pernah meyakini nak Isa Al-Masih itu wafat. Makanya nak kalender kudus kan
wafatnya dalam kurung Sibah Isa. Dikadek pinter. Dake, maksudnya dake itu. Keyakinan orang Islam bisa mati itu orang. Buatan. Tapi kalender nasional Fikafri kan kudu tulis wafatnya Isa al-Masih. Nah kalender khusus wafatnya dalam kurung Sibah. Mereka dia mau darani Isa itu mati. Kan wa ma qataluhu wa ma salabu walakin lewat rekanan misanan bebas kulo. Mana mau sepuh namun sepuh banget. Kulo kok kasih jaliah teng sana. Batu rekan kan banyak biut kulo itu dianggut. Wah nak nih Bali biut kulo Hafsah bude. Nak bembah minduan apa nak bembah kulo. Sama dulu kalender gitu ya. Wafatnya Isa ono Sibah. Gede nemo tersangka sebagai orang yang berkeyakinan Isa itu mati. Wafatnya Sibah. Mana sebenarnya bodoh-bodoh di kalender kudu niru kudu paham yo. Tapi bodoh-bodoh yo. Mari bodoh-bodoh udah iso falak terus kalender tuku tuh akhirnya ya melok. Ya jenenge tuku kan gak mikir ya sono itu. Kok di misalnya kiai ini salam dipasangi raine salam kan. Halaman kedua bojone pasang. Kan kok ada kalender kok. Nek bojomu ayu ora apa dipasang elek. Santri yo iso punya elek ngawur. Dipasangi. Ora usah ngono. Paham ya, sehingga jadi nak bojomu ayu kowe ganteng lah dipasang. Jadi santri buku bangga. Iki sapa kok ganteng ya iku. Pesek ireng. Iki sapa? Iki Joko Nem. Alah repot. Saku usul, mbek time usul. Gak usah ngono, kok damuk pemerintah. Wafatnya Isa al-Masih terus dalam kurung kata. Oh malah. Jadi pilihan, tapi sempat dipertimbang nusulku. Tapi malah aneh. Pilihannya lho, wafatnya Sibah Isa atau wafatnya Isa al-Masih dalam kurung kata. Sembrono lagi. Tapi ya guyon. Sembrono gitu. Guyon. Mungkin kiai seneng guyon. Tadi kiai alim itu seneng guyon. Cuma jenenge kiai wong alim tetep wibawa. Kenal akrab seneng guyon. Ora sering ketemu-ketemukan wong alim wong terkenal alim. Berarti pada kelang kodang-kodang kiai terkenal takut. Tapi bapak ikut-ikut. Wadah anak tamu ra dibedung. Bapak kecil-kecil. Gara-gara beliau itu zaman yang lasem sing ngurusi bapak nate ngaji biyut-biyut kula teng lasem. Riyen lalas sing ngurusi bapak. Bapak terus santri dereng salih. Tapi mun kadang-kadang bapak teng lasem mun kadang-kadang beliau pindah teng Jogja. Kadang-kadang malih. Oh, putrane Kiai Nawawi. Tapi boten Kiai Nawawi ngrukem Kiai Nawawi di nang fitrah. Wono promo dikir. Ora bapak kecil. Negara ya mau pas bapak junior, dekne senior itu dikenangan sing belum ra gelem dekne ngrasa jasane bapak. Dekne kan dolan pada gelang pas ngaji lalen juga kan. Terus masyhur Mbah Hamid Pasuruan Mbah Bisri. Cek kanca sak kamar, sak kamar Mbah Bisri, Mbah Sidik, Mbah kula kandung, terus Mbah Hamid Pasuruan di sak kamar zaman ngaji teng Termas. Delalah Mbah kula Mbah Sidik untuk misanane Mbah Hamid Pasuruan. Mbah kula kandung misanane Mbah Hamid sami-sami saking Lasem, sami-sami saking Lasem. Jadi untuk koncone misanane, wah untuk koncone misan. Mulu nak gede-gede kan powar. Ibu Bisri mubalek terkenal. Suatu saat Mbah Hamid itu pengajian sing diundang Ki Bisri. Warang angger wong terkenal Mbah Hamid wali mangkel. Gak iso. Hamid kok wali kan joko sak kamar. Misalnya itu Badrun kuwi nak murah wali kan wah ra iso. Repot kena kanca urusan. Wali kok digugat. Dari suatu saat terus kowe krungu wong do sowan sarep. Dumane mandi dulu. Mosok mesti cara kancane. Mosok tau manandak kok mandi. Mesti kan ra ngandel lho. Lah singkat cerita karena ya berhubung kanca gawe ukurane kok elek. Ya wis ngene ae. Rombongan. Wah angger kok teko dalul lah kok disugoi mangan segane kemubul ya wali. Nah ora. Banyak Ki Hamid itu wali tenan Ki Bisri teko. Iki Kang tak sugih sego kemubul. Wong ra mbok percaya. Wali tenan Ki jumlah. Jenenge kanca pancet ae rasuk. Pancet ae ngakoni tapi santai wae. Kanca apa? Kanca. Dite kanca menangan, tetep kanca menang. Ya repot. Nek kanca sak rusak. Lah nek nek darane wali cek wong alim iku ukurane kanca ngakoni apa? Kanca ngakoni. Pemene
sekolah tahu munggah, sesuk pondok ra muhafadzah. Bareng suatu saat dadi kiai nyorong. Kancamu cek bersaksi kok iso dadi kiai. Kok dia sekolah ra tau munggah. Mane dadi kiai ngenteni gurumu mati kabeh. Sing menangi kaya ra maca. Aman no. Gurumu cek urip wis nyorong. Tapi pangeran kuwasa. Lah niku lala gurumu ya legowo. Nak guru cek gampang. Guru kan atine apik kan seneng ro muridé goblok lah dadi kiai seneng. Piye guru atine kan apik. Oh seneng. Kula misale krungu salam ana wong darani wali, tapi tetep gak masalah cara aku. Tapi nak kanca ora ikhlas. Kanca iku ana kasute kan. Gak terima mesti apa? Gak terima. Singkat cerita bareng Mbak Bisri pidato. Gak bisa ngono iki Hamid. Gak bisa ngono lah, tapi klambimu kayak naku. Kayak naku, kayak dilelang ya. Iki klambimu iki Hamid kayak tuku-tuku. Tuku misale umumnya mubalek kan sangune 2 juta. Berhubung klambine iki Hamid dilelang payu 4 juta. Wong durung. Dilelang mbek ben. Bareng dilelang sepeda. Susuk Kang. Umumnya sangku rasamu. Kalau salah tempel susuk bareng. Kena konco serempet. Ya Nabi yo disini, Nabi kena konco. Ini maksud Nabi Isa sering debat dengan Nabi Yahya. Kok konco? Podo Nabi ini Nabi Isa itu bin Maryam, loh. Maryam itu ponakane Zakaria. Paham ya ponakane Zakaria ya duwe anak alim Nabi jenenge Yahya. Podo-podo mulai cilik dadi Nabi. Mulai podo-podo mulai cilik dadi Nabi. Ya Yahya khudil kitab fil quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Nabi Isa ya wa yukallimun nasa fil mahdi. Nak ketemu ya betul-betul. Masyhur. Kalau enggak ada kitab Kabul Ahbar, kitab pendeta-pendeta Yahudi sing masuk Islam. Jenenge napa Kabul Ahbar itu satu-satunya Yahudi sing dienggo rujukan ulama. Karena Abdul bin Salam iku namun terlalu Islam. Jadi dekne khas-khas ahli kitab sudah hilang apa? Sudah. Kalau kabar iku cek ketara. Mulane tiba yang nganggo iku Al-Hadis Susani an Yasar bin Atha an Kabul Ahbar. Qala alamani Abi Toro ta ila sifron wahidan kana yaftimuhu wa yadkhiluhus. Kabul Ahbar iku ning Taurat iku ndekne paling seneng neliti debat Isa mbek Yahya. Ning Injil ya sinau. Jadi senengane gejlok-gejlok. Nabi Yahya iku wonge happy. Guyon terus santai guyon. Wae happy. Sing Isa iku wanteng. Nabi Isa tau turu nganggo bantalan watu ditegur mbek pengiran. Kowe saiki kok seneng donya. Mau turu nganggo watu. Terus dekne ora duwe khimar ya ora duwe jarana moron tinti mlaku. Takok jenengan ayo kelar tuku khimar. Allah terlalu mulia, ndadekno aku eling khimar. Dadi aku eling khimar ora oleh. Engko nek duwe kan ya eling. Jenenge duwe mesti eling. Dadi Allah kepingin aku mau eling ndekne tok. Mulane aku di khimar ora oleh. Saking dekatnya Isa dengan Allah. Sehingga dene ku yo serius. Walhasil Nabi Yahya digojlok. Mali aroka aminan ka annaka ta'manun mak. Aku nak roh kowe ku wong kok happy wae koyo ora ono siksane pengiran. Jare Nabi Yahya kok mali aroka abisan ka annaka taqnatu min rahmatillah. Lah aku roh kowe men merengut koyo wong putus asa. Dadi akhirnya dadi 2 manhaj besar. Apa 2 manhaj besar. Ane happy ono dalile merengut ya ono dalile. Tapi nek kowe merengut kan gak krono iku. Ora di duwe, ora di ibadah blas to. Ibadah. Masyhur perdebatan Yahya dan Isa. Akhirnya jadi simbol besar. Ya biasa Nabi betul-betul. Malah nak malaikat ben Nabi malah parah menah luwih parah malaikat ben Nabi karena ilmunya kan beda mah. Beda ilmunya. Jadi Nabi Ibrahim masyhur ketemu Jibril. Bening Jibril cara Jawa, bening Jibril. Ono ning gone Sodom. Apa nyiksa. Jibril ya serabal apa nyiksa tak walik. Wis takoki fikih. Aro'aita lo anna fil qaryah kada wa kada mi'atu rajulin orang 100 orang yang soleh apa kamu siksa? Gak. Tapi nak seket gak. Terus jadi anane wong soleh wis tolak balak. Paham ya anane wong soleh niku wis tolak balak. Mergo dalile wa maka nawu li'adzibahum wa anta fi. Tentu wa anta ini kelas A napa? Kelas A. Tapi akhirnya nak kiasi apa? Wasoleh fihim ya tentu Nabi pokok ya, nggak ada adab saat masih ada Rasul. Tapi tentu ini terus ada kias para habaib, para orang-orang soleh, para wali itu sudah termasuk apa? Mengamankan dari
azab. Aman udah harus aman 100%. Misalnya kena azab kelas level 10 menjadi level 9 ini juga lumayan, paham ya? Baru kayak ngomong soleh. Singkat cerita terus, andai kan ada satu kampung di situ ada 100 warga soleh, apa tetap kamu azab? Enggak. 50 enggak. 10 enggak. Asal ada orang soleh enggak. Meskipun satu, yo, orang soleh sitok lah aku rawani ngadep dari Jibril. Gak iso aku malik bumi sing ono wong soleh. Makanya, nah, Quran itu tidak cerita rangkaian itu secara detail, secara lengkap. Tapi tadi cerita ini ma'rufah. Makanya kemarin saya bilang di Syariatul Wal Khalidan, esok cerita ini di ahli kitab ma'rufah. Paham ya? Malah terus Nabi Ibrahim mau nambah qala inna fiha luta. Jadi cerita itu sebetulnya lengkapnya dari dialek Jibril dan siapa? Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim sama Lut kan satu angkatan. Tapi Ibrahim lebih senior. Makanya Nabi Lut ketika tersiksa di Sodom, dia ngenger belik nih Nabi Ibrahim. Maka ini muhajirun ila rabbi. Jadi Ibrahim bin Lut itu ibu Nabi Lut itu dulure Nabi Ibrahim. Pokoknya pernah ponaan. Mbak misanan bocor pokoknya pernah aku ponaan. Ponaan misan jadi bukan pokoknya pernah masih keluarga ponaan. Ya jadi ceritanya itu Jibril. Iku apa nih gue Nabi Lut apa nyeksa macam mampir sih Nabi Ibrahim karena memang etikanya gitu. Jadi ternyata malaikat dua etika. Kan ya etis ya misalnya ning kono ana kawasan wali besar Nabi Ibrahim kok Nabi Jibril langsung selonang-selonong ning sapa? Nabi Lut kan gak liwat Nabi siapa? Makanya soalnya ke Nabi siapa? Ibrahim. Nah itu terus oleh Quran hanya diceritakan qala inna fiha luta. Nak kok edam ngono tenan keliru lho kowe nyiksa kaum Sodom. Ning kono ana Lut. Nak kok edam ngono tenan kowe malik kota Sodom ku keliru. Ning kono ana Lut. Pasti nak ana Lut yo aja siksa. Itu nunjukno nak semua keinginan Nabi itu sebenarnya enggak ada azab. Ya. Semua keinginan Nabi itu inginnya enggak ada. Jibril gak kalah pasal. Gampang tuh. Nak aku nyiksa oleh orang soleh, tak ono sik. Baru saya. Paham? Tapi Jibril ya ora gelem kalah nih ketua malaikat. Ketua malaikat tetap mau debat kalah. Gampang tuh nak masalah disiksa oleh mergo wong soleh tak evakuasi sik. Selesai kan? Qala inna fiha luta. Qalu nahnu a'lamu biman fiha lan najjannahu wa ahlahu ilam. Gampang kok tak evakuasi sik. Roh aku rasa mbok terang. Lah oleh menika lu nahnu a'lamu biman. Aku wis ora daftar ya ora usah terangno dari Jibril. Gampang tak evakuasi sik. Tenang akhirnya ya sesuai rencana tetap sesuai maksud dan yang iman-iman dievakuasi. Jadi lucu Nabi dia itu kata banyak. Jadi seru urip. Nah itu bener-bener debat ora wakilan iku karena papan atas. Jadi kaidah Nabi Ibrahim yang mulane kena urip ning daerah itu disyukur. Jawa ana waline, cek wali kok ilmu, cek wali. Kalau wong ora ana wali iku sering dawuh pangeran aku delok bumi dengan banyaknya maksiat aku pengen azab. Tapi aku nak delok ana wong saleh, ana wong sujud kemudian azab ini tak cancel. Tentu di cancel bukan 100%. Kowe nang terus muni nyatane aku wong saleh tetep ana azab. Songko level 10 menjadi 9 sudah luar biasa. Dari harusnya 9 menjadi 8 sudah luar biasa. Misalnya likuifaksi bisa saja maksiat di mana-mana harusnya kan seluruh Indonesia. Tapi pangeran memberi percontohan di Sulawesi. Gempa kalau Allah ingin tidak hanya di Jogja, tidak hanya di Pangandaran, bisa seluruh Jawa. Tapi Allah menghormati itu dari level ekstrim diturunkan karena masih ada orang-orang soleh. Itu hukumnya Allah dan kita harus iman. Soalnya hukum geologi karena memang Jawa itu begini, patahan gini, nanti Jawa dan Indonesia yang dilewati patahan ini pasti hancur. Itu kan hukum geologi. Tapi nak cara Allah hukumnya ya soleh dan tidak. Itu ibarat gini loh namanya. Misalnya ini ya, ini jam saya lebih berat dibanding kertas. Oke, bayangno pangeran seperti ini misalnya. Ya tentu pangeran rasa dibayang. Itu hukumnya saja. Dari Imam Ghazali kalau bayangno pangeran dengan labudali minal misal kita mau tidak mau harus bikin percontohan. Ini jam. Ini dengan kertas ini kuat mana? Kuat jam. Tentu misalnya ini posisi begini, ini dari atas terus sudah mendekat. Kata ahli biologi ini sudah bahaya karena ada sesuatu yang berat mau menekan yang lebih lemah. Pasti ini akan hancur. Ya sudah hukum itu pasti benar karena sesuatu yang berat mendekat dan bahaya kalau menyentuh yang lemah. Oke, teori itu benar cara geologi. Tapi masalahnya ini semua terserah saya. Dan saya bikin ukuran, nak Isra'ano sing ngaji Minhajul Thalibin tak cebloknya. Paham ya? Saya tidak pakai ukuran berat dan ringan, tapi pakai ukuran terserah aku. Nak Isra'ano sing ngaji rata ceblokno, nak Arano ini kan tidak ada hubungannya dengan geologi.
Paham ya? Lah kira-kira seperti itu logika adab dengan ketentuan Allah dengan yang dipahami geologi. Jadi misalnya ini, aku gawa palu. Iki bahaya gak nak tak tutukno salam. Mau sepakat bahaya. Karena pasti kuat palunya. Paham ya? Tapi aku gawe ukuran dhewe. Gawe ukuran kok. Agar cek gelem ngaji ra tak tutuk. Ya sama Allah juga gitu. Allah itu punya Mars, punya planet Mars, punya sekian godam-godam yang sudah di atas bumi. Mulai Mars, meteor, apa saja punya. Itu yang dari atas, dari bawah punya magma, punya patahan bumi yang setiap saat ini komponen untuk menghancurkan bumi. Oke, secara geologi tentu kerusakan karena itu, paham? Secara geologi kerusakan. Tapi Allah punya aturannya sendiri. Selagi ini jek ana wong salat, selagi ini jek ana wong ngene-ngene, saya tidak melakukan itu. Dan itu sah karena Allah yang pegang otoritas itu. Kayak tadi saya yang pegang jam, yang pegang kertas, ya terserah saya. Meskipun saya punya sunnah, gak mungkin kertas yang mecahno jam, tapi jam yang mecahno kertas. Nah, ini sing dianggap sunnatullah sing tabiiyah, napa? Iya. Ya tentu kan aneh misalnya beritanya. Jam itu nak kena kertas, jam sing hancur kertasnya orang kan jadi aneh. Jadi Allah tetap menuruti logika umum sing pecah ya sing. Jadi misalnya Mars kena bumi, wah jebule Mars sing pecah kan dilucu kan. Nah makanya Allah tetap bikin semua potensi kerusakan ini, tapi Allah nggak berukuran. Ukurannya bahwa maka Allahu liwa'atibahum wa anta ini terus ada kiasan-kiasan sing adna lebih ringan, lebih rendah. Kayak para wali tentu gak selevel Kanjeng. Disebut laula rijalun ruk'aun wa sibyanun rudzaun wa bahaimu rut'aun la sababna alaikumul adzab sabba. Tapi pengiran kalau saja saya tidak mempertimbangkan orang-orang yang masih sujud di bumi, dan kalau saja saya tidak mempertimbangkan anak-anak kecil yang tidak berdosa, yang baru asik mimi ibunya, dan kalau saja saya tidak mempertimbangkan hewan-hewan yang hanya baca tasbih tapi tidak pernah maksiat kepada saya, pastilah sebabna alaikumul adzab sabba, pasti sudah tak siksa semua. Itu kan makanya saya pernah ditanya ahli geologi ya. Adanya adab itu kan real Bapak. Misalnya di kerongkongan Jawa itu ada gini, potensinya gini, di patahan Kalimantan ada ini. Ya ahli geologi tahu, apalagi Indonesia sudah terbukti beberapa kali patahannya gerak, patahan Australia. Dan kita tahu lempengan-lempengan itu. Ya tapi ibaratnya tadi. Kayak ibarat tadi, Allah menguasai Mars. Allah tahu kalau Mars dijatuhkan pasti bumi hancur. Dan Allah tahu di bawah bumi ini ada sekian magma. Misalnya di bawah kertas ini sudah kertas lembek, di sini ada bara api. Tapi kemudian Allah bikin ukuran. Dan ukurannya ini nggak terkait ideologi geologi ini semua, tapi terkait tadi. Ya kira tak ceblokno nek ana wong sujud di situ. Ya jadi ya ukurannya Allah itu sebenarnya sesuatu yang rasional karena dia pengendalinya. Lahu maqalidus samawati wal ardh. Allah yang mengendalikannya. Makanya Allah ngendikan innahu yumsikus samawati wal ardha al-tazula wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Wali ku penting, wong alim ku penting. Ya wali jalure macam-macam. Ana wali karena wong alime, terus jenis-jenis Mbah Mun, Mbah Fadol, jenis-jenis gitu. Paham itu. Ana wali mergo tirakat. Karena ana peluang menawa wali mergo sabar kiri. Jadi rangkang jalur itu. Enak ndelok kemrungsunge kaya era sabar. Wamane tau donga ya Allah, selesaikan ini. Berarti gak sabar. Nganti donga bukti gak? Mestinya dengan ya Allah teruskan. Kalau sekiranya jadi wali harus lebih miskin daripada ini, silahkan saja ya Allah. Berarti gue sabar, ya. Gue tak daftar agar gue suami ngono. Tapi ojo mondok ngelok kancane kalau terlalu kere. Wal terus nak wala tustaratu tauriya. Wakila intaro kabila udin wako awaman utai sapane wong atima iku dosa sapa man. Oleh dosa dimusi li akeh kan sesuatu sing iso ngilangno akale man. Bin sarobin misalnya ngombe tertentu atau dawain untuk ngombe obat tertentu. Nafada mongko dadi apa to lagu to lake wong. Wa tasrufu lan tasrufi wong lahu cek manfaat kedhi wong wa alaihi lan melarat ing atase wong. Kaulan kelan pengucapan wa fi'lan lan penggaweane alal maksud. Jadi kamane sebagai hukuman apa? Hukuman. Jadi ada orang yang menghilangkan akalnya lewat minuman yang dia sengaja. Kemudian dia melafadzkan tolak pada istrinya. Waqa'at tolak. Atau dia setelah mabuk naik sepeda motornya nabrak orang. Meskipun orang mabuk kan akalnya enggak ada. Normalnya kalau enggak ada kan enggak kena hukuman. Tetap dihukum karena salahnya sendiri menghilangkan akal. Kecuali edan orisinil apa? Edan orisinil.
Jadi edan ya kelas-kelasan, ada yang orisinil itu gak kena hukum, Mbak. Enggak kena hukum. Ada yang edan karena sengaja menghilangkan akalnya sendiri. Sendiri. Itu semua tasarrufnya kena hukum. Kena apa hukum? Hukum. Kamane ngono. Jadi nafada tasarrufu itu yang karena sanksi apa? Karena apa? Sanksi. Tapi kaulin la wakila alaihi. Lalu maksudnya pendapatnya tidak gitu. Sing alaihi tok saja maksudnya yang disahkan yang merugikan dia. Tapi yang menguntungkan dia enggak. Mergo sebagai hukum. Jadi misalnya ngene, ana wong mabuk, nyuwun sewu kok mateni wong dihukum. Ana wong mabuk nabrak wong dihukum, paham? Tapi nek ana wong mabuk sedekah enggak dihitung ganjaran dia. Pokoknya nek sing merugikan dihitung, sing nguntungkan itu. Kok wong sarap apa? Sarap. Iki jenenge wakila alaihi, maksudnya yang dihitung tasarruf itu yang alaihi ya. Sing merugikan. Kalau dalam bahasa Arab kan gitu ya, laha maka sabat wa alaiha maka sabat. Secara umum na'laha itu hasil positif, na'ala negatif. Nanti kayak gitu nak mana nih melarat. Itu cara bahasa Arab ini loh. Nah aku meni li dainun berarti saya ngutangi orang apa? Ngutangi. Ya li dainun ala zaidin berarti saya ngutangi Zaid. Karena li saya posisi menang apa? Itu bahasanya pakai lam li dainun ala zaidin. Tapi kalau redaksinya dibalik alayya dainun li zaidin berarti saya yang punya utang. Paham ya? Jadi bahasa Arab itu tinggal gitu. Ya tapi tidak mesti, tapi secara umum begitu. Apa secara umum begitu. Makanya Quran namun ngendikan laha maka sabat wa alaiha martasati laha manfaat bagi diri kalian apa yang positif yang pernah kamu lakukan. Wa alaiha dan kamu akan menerima akibat dari keburukan yang Anda lakukan. Wa alaiha berarti negatif. Maksudnya mriki mau wa tasarrufuhu lahu wa alaihi. Baik tasarruf lahu maupun alaihi. Tapi sebagian kil mengatakan yang nafat, yang nufut hanya sing alaihi. Kayak tadi misalnya wong mabuk, paham ya? Nabrak wong, kita beri sanksi. Ini nabrak sepeda wong, kita suruh ganti. Dan ada ini sedekah meskipun pakai uangnya sendiri, kita nganggap sedekah itu ora diterima Allah Subhanahu wa taala. Walau kala lamun ngucap sapa wong edi zaujatihi rubu ka te seperempat sira, rubu uki ya wong wedok. Rubu uki te seperempat sira au ba'duki sebagian sira au juz uki to bagian sira. Au kabiduki atimu au sakruki rambutmu au dufruki utawi kukum tolikun. Jadi ana wong megat tapi aneh. Wes kita pegat seperempat. Jadi wong aneh nggih. Kita pegat apa? Tak pegat kabeh kita kok iman. Kita pegat apa? Seperempat. Terus bagian tak pegat. Iku ya kabeh kepegat. Mergo nek seprapat kepegat ya ane kepek. Paham ya? Waqa amko tumiba apa tolak. Wa kada damuki alam bakta. Nah kecuali sing luwian, la fadlatun ora kok wa qa atolak dengan fadlah. Misalnya kariken kaya ibumu, wa irken dan apa aroken dan apa itu? Keringat. Apa? Wa aroken dan keringat. Misalnya ibumu tak pegat, keringatan tak pegat. Ya kan barang ra penting, kan barang fudlah, barang luwi, maka tidak terjadi pegat. Tapi nak menu daram kabeh tak pegat. Pas mbok keloni kan ya ono darah, jenenge wong urip kan ono darah. Makanya bagaimana ngene ya, kalau sesuatu itu pokok dalam diri, maka tolak tadi sah. Kalau tidak pokok tapi sesuatu yang luwian, maka apa lam yakok atolak. Misalnya taem tak pegat, itu taek sing dia, nak sing cek jero peteng ya wakok atolak kan iku cek digawa ngalor ngidul. Wakada manion walabanun fil asos. Manim tak pegat, susumu tak pegat, itu masih ya itu bisa dikatakan fudla, bisa enggak kan, bisa terpisah bisa enggak, makanya disebut wakada, ada potensi hilang. Walau kola limaktu ati yaminin, ono cawe wedok sing tangan tengene wis kekethok, wis coplok. Yaminu kita likun lam yako alamadab karuan, misalnya bojomu tangan tengene coplok, terus kemudian yaminu kita likun ya lam yako karuan. Walau kola ana mingki tolikun. Aku mbek kowe wis pegatan. Wa nawa tatliqwa ya talukot. Wa ilam jan vitolakon ya fa. Fala. Karena omongane ra jelas. Ana mingki talikon. Saya dari kamu terbebas. Terbebas apa? Mesti kan ya ra jelas apa? Enggak jelas. Terbebas apa? Makanya di sini tetap kinayah ya. Wa nawa tatliqwa talukot wa ilam jan vitolakon. Fala. Karena masih ada potensi kinayah kan? Ana mingki tolak cara dimaknani bahasa Arab kan aku sangka kowe ucul apa? Itu nak tolak tuh kan aku nguculi kowe. Ini enggak ana mingki tolak. Ya mesti wae ucul, mosok apa gondang gandengan apa? Ini jangan kemungkinan wa ilam yang ditolakon fala ya qut wa kada ilam yang bi idofatahu ilaiha filasa. Kalau idofahu disandekno kecuali ana mingki nafsiki tolak. Terus walau qala ana mingki bain. Aku mbek kowe pisah usturi toniatu tolak. Syaratnya berdunia tolak wafil idofah
lan ing dalam nisbatno ning gone zauja wajari te wajah idhofa man anis wa qala istabri'i rahimi minki. Wes saiki sing terkait rahimku ilangi ning kowe falahun moko jaga omongan nganggo. Jadi misalnya ngene, umumnya suami istri itu kan menjima, ya umumnya suami istri kan menjima. Iku omongan belah ya, umumnya suami istri kan menjima. Dan ciri khas jima itu adalah si istri mengandung mani kamu apa? Si istri mengandung mani kamu dan nanti menjadi anak kamu ya, dan nanti menjadi anak. Nah, terus kayak ngomong ngene. Yo sing terkait rahimku sing ning nggonem iku bersihkan semua. Bisa aja maksud kamu bersihkan semua. Kowe iku wong liya. Bisa saja seperti itu, Pak. Bisa saja seperti itu. Atau bisa saja resiki rahimem. Ben nak tak jima enak, ben nak tak kumpul enak. Ya bisa saja seperti itu, apa? Semuanya mungkin. Maka pilihan pertama falahun itu dianggap omongan sing ora ono guna. Tapi wakila inna wa talaqoha ya. Karena tadi bisa saja maksudnya rahim bersihno. Ben nang kowe rabi wong liya. Ora wong liya jebule jek mani iku mbok akokno wong liya kan bisa saja terusannya seperti itu, Pak. Ya, bisa saja terusannya rahim bersihno, wong ape tak pegat. Wong anak ra bersih kok dirabi lanangan liya kok disangka anake lanangan liya padahal anak kowe. Kan bisa saja arahnya ngomong begitu tuh begitu, paham ya? Makanya di sini terang apa wakila inna wa talaqoha. Ayo lihat.